מיין טאטע איז א רעבע, מיין טאטע איז דעזשער רעבע פון אנטווערפן. ווער איז געווען דער ערשטער רעבע וואס איז געווען א דעזשער רעבע? בעצם אונז זעמער ספרדים, בן אחר בן פון ספרדים. באם! מיין זיידע זעט אז יענער כאפט נישט פון וואס ער רעדט, זאגט ער אים, געט איר מיר צוריק די סידור איז גוט, אנישט וועל איך מאכן אזא סקאנדאל איר וועט נישט קענען ארויסגיין אין גאס. געט ער זיך א רוף אן, איין מינוט, פון וועלכע סידור רעדסטו? די בארדיטשובער סידור? וואס דארפסטו שרייען ווי א חיה, איך געב דיך עס! פארוואס ווען א לויער שטארבט ווערן נישט אלע קינדער לויערס, אבער ווען א רבי שטארבט ווערן אלע קינדער רעבעס? because פאר די אנדערע זאכן דארף מען עפעס קענען. ס'איז נאר א ווערטל וואס די חסידישע אידן זאגן. אן צו ליינען ער געט מיך א פרעג, זאג נאר פון ווי קענסטו אזא גוטן אידיש? אה ביסט דאך אן אנטווערפענער. די הכשר פון בעלזער רב אז די אנטווערפענע אידיש ער איז זייער אריינגעטוהן אין אידיש, ווער ס'הערט אים רעדן קען זעהן ער גיבט זיער אכטונג צו נוצן א גוטן אידיש, און די זעלבע אידיש האב איך גענוצט אין מיינע אויסגאבעס קינדליין און הונדערט, ווייל ס'פלעגט מיך קרענקן צו זעהן ווי צייטונגען למשל די אמעריקאנער צייטונגען שרייבן וואקסינאציע, אבער אויף אידיש רופט מען עס א איינשפריץ, ס'איז דא א ווארט אויף דעם. אפילו די נאמען, כ'האב בין זייער א ארגינעלע מענטש, כ'האב ליב צו זיין יצירתי קריאטיוו, so די נאמען איז א ווארט וואס איך האב אויסגעטראפן, צוזאמען actually מיט ליפא שמעלצער, און איך האב געזען אז ס'גייט געשען. איך האב געזאגט פאר מיין פאר מיין מענטשן וואס איך האב געוויזן די פארמולע פון די ביזנעס, אז עס גייט פארקויפן 5000 copies ביז 10 וואכן, בשעת וואס אין די אידישע market די גרעסטע צייטונג האט נישט פארקויפט קיין 3000 copies. און איך האב אויסגעפירט. עד כדי כך אז קינדליין איז אנגעקומען, דאכט זיך אויב געדענק איך גוט, צו 14,000 copies. אלע צייטונגען פארקויפן היינט מער, ס'איז געווארן א style, איך קען זאגן אז איך האב א גרויסע יד אין דעם אז צייטונגען היינט האבן קאמיקס. דער רבי האב איך געטראפן דריי יאר שפעטער, זאגט ער מיר איך בין דיר שולדיג אן apology, איך וויל דיך איבערבעטן. פרעגט ער וואס הייסט? געדענקסט אז איך האב דיר געזאגט אז קאמיקס איז נישט גוט, און דו האסט געזאגט אז קאמיקס איז יא גוט, איך וויל דיך איבערבעטן. עוואלוציע. זאכן האבן זיך געטוישט. האט זיך געטוישט די menu פון די עסן שבת אויך. קליידונג, אויפפירונג, און די שפראך, און די וועג וויאזוי מען רעדט, די וועג וויאזוי מען spell ט, די וועג וויאזוי מען, די grammar, אלעס האט זיך געטוישט. ס'איז אזוי funny זאגט ער מיר, דער טאטע פארשטייט אז ווען ס'קומט צו air-condition, צו א קאר, צו די מיני באקוועמליכקייטן, דאס מעג מען ווערן מאדערנעזירט, דאס מעג מען ווערן פארגעשריטן, אבער חינוך טאר מען נישט רוקן פארוואס? קענסט מיר מסביר זיין פארוואס? א גוטן און שלום עליכם, איך הייס אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. און איך וועל געבן נאך צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך, און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. אידיש ליגע גיבט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל. מיר נעמען ארויס ווערטערביכער, לערנביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך זיך אויסצולערנען א איינצייטיגע אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פרעזענליכקייטן, פארשערס, זינגערס, אקטיארן און קולטור-טוערס וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און איינצייטיגן קולטור און געבט אייך א געלעגנהייט זיך צו קענען מיט זיי. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידיש ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ביכער, ווערטער פון די וואך און נאך, גייטס אריין אויף leagueforyiddish dot org, leagueforyiddish dot org. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר אויך טרעפן אויף אונזערע YouTube קאנאל, אידיש ליגע אויף אידיש אדער League for Yiddish אויף ענגליש. איך וועל אריינשטעלן אלע לינקן דא אין די באשרייבונג פון די YouTube ווידעא וועט איר קענען זען אלץ. היינט האבן מיר די געלעגנהייט צו רעדן מיט מענדל הערש פאנעט. מענדל הערש איז געבוירן געווארן אין אנטווערפן צו א חסידישע רבי'שע משפחה, און ער איז א שרייבער, א רעדאקטאר און א טור-ווייזער. ער איז דער מייסד, דער גרינדער פון קינדליין און פון הונדערט. זיי זענען צוויי זייער באקאנטע קינדער זשורנאלן אין די חסידישע גאס, זשורנאלן וואס זייערע קאמיקס זענען אויך ארויס אין ביכער און אנדערע פראדוקטן. מענדל הערש פירט אויך טורן אין פארשידענע אייראפעאישע שטעט, א טור מיט א אלטע פריערדיגע אידישע טעם. א גוטן מענדל הערש, וואס הערט זיך? עליכם שלום אלי. קודם כל ס'איז א גרויסע כבוד צו זיין אויף דיין channel, און שכוח פארן מיך איינלאדענען. לאמיר אנהייבן מיט ווי ביסטו געבוירן? ווער ביסטו? מענדל הערש, איז מ'האט שוין געזאגט אז דו ביסט געבוירן אין אנטווערפן, אבער אפשר קענסטו אביסל מער דערציילן אויף דיינע קינדער יארן. איך בין געבוירן געווארן אין אנטווערפן מיט פערציג יאר צוריק, מיין טאטע איז א רעבע, מיין טאטע איז דעזשער רעבע פון אנטווערפן, און פון מיין טאטע'ס זייט בין איך א. א cousin כמעט פון אלע חסידישע רעבעס אין אונזער דור. פון וועלכע געגענט קומט דיין משפחה? ווייל איך ווייס גלייך די וואס זענען פארנומען מיט אידיש זענען פארנומען אויכעט מיט די שאלה וועלכע אידיש רעדסטו א פוילישע א אונגערישע א גאליציאנע וועלכע געגענט קומט די משפחה? סאו גיי איך דיך ענטפערן צוויי תירוצים, די ערשטע ענטפער איז, היינטיגע צייטן די סארט אידיש וואס מען רעדט האט גארנישט צו טון פון ווי מען קומט, ס'האט, כ'מיין צו זאגן פון ווי מען קומט originally, ארגינעל, פון ווי די זיידע און באבע קומען, ס'האט צו טון ווי מ'איז געבוירן. איז קודם וועל איך ענטפערן פון ווי מיינע זיידע און באבעס קומען. מיין פאנעט זיידע איז געבוירן אין דעעש, דאס איז געוועזן פארן קריג אין אונגערן, ס'איז יעצט אויכעט אין אונגערן, רומעניע, זיבנבערגן, יענע געגנט. און מיין מאמע איז אויכעט א אונגערישע. אבער מער אונגעריש, ס'הייסט פון סעמיאי, איר מאמע איז פון פישפיקלאדאניע, א אונגערישע משפחה מער ווייניגער, הגם מיין טאטע'ס טאטע איז געבוירן אין קראקע, ווייל זיין טאטע איז געווען א איידעם אין קראקע און איז דארט געבוירן, אבער שפעטער האבן זיי זיך אריבערגעצויגן צוריק פון וואו זיי קומען קיין דעעש, און נאכדעם א שטעטל לעבן דעם וואס האט געהייסן אילאנדע. איך וויל דיך פרעגן וועגן דעעש, האסט דערמאנט אז דיין טאטע און מסתמא דיין זיידע זענען געווען דעעשער רעבעס און זיי קומען, זיי שטאמען פון דעעש, דערצייל מיר, ערשטנס, איך ווייס נישט אויב אלע, מען ווייסט חסידישע רעבעס און אזוי, אבער ווען איז עס אריין אין די משפחה? ווער איז געווען דער ערשטער רבי וואס איז געווען א דעעשער רבי? אדער ווען איז געווען דער ערשטער פאנעט וואס איז געווען א רבי? סאו let me tell you, בעצם אונז זעמער ספרדים, בן אחר בן פון ספרדים. באן! דאס הייסט, די אברבנאל, רבי יצחק דון יצחק אברבנאל האט געהאט, אזוי זאגט מען, א איר אייניקל צו א איר אייניקל וואס האט געהייסן רבי יום טוב וואס איז געווען זייער א קלוגער איד א גרויסער צדיק, זיינע קינדער האבן זיך גערופן בן יום טוב, דאס איז געווען זייער משפחה נאמען, פון בן יום טוב צו בן יום טוב, און פון דארט איז געווארן בינטא, און פון דארט קומט משפחת פינטו, גאנץ משפחת פינטו זענען אייניקלעך בן אחר בן פון דון יצחק אברבנאל. יעצט, איינער פון די פינטאוס איז אנטלאפן פון מאראקא צוליב כ'ווייס נישט פארוואס, און ער האט געוואוינט אין איטאליע פאר א שטיק צייט, ער האט זיך געטוישט די נאמען צו פאנעט ווייל ער האט געעפנט א בעקעריי. pane אויף איטאליעניש איז ברויט, אויף ספאניש אויכעט pan. יא. איינער פון די פאנעטס איז אנטלאפן קיין קיין פוילן קיין ביליץ און ער האט זיך דארט באזעצט, ער האט געהייסן ר' יוסף פאנעט, ס'איז דא זיין אויף קבר וועלכע אין יאר ביליץ. רעדסטו בערך? 12 דורות צוריק, 13 דורות צוריק. so ער האט געהאט א זון וואס האט געהייסן ר' חזקאל. דער ר' חזקאל איז אטאמאטיש נתגדל געווארן, אויפגעצויגן געווארן אין א אשכנזישע אטמאספער, און ער איז געווארן א געהעריגע אשכנזישע, און אזוי איז דא זאלסטו וויסן זייער אסאך משפחות ביי אונז וואס שטאמען פון ספרדים, אסאך אשכנזישע אידן וואס רעדן אידיש, למשל משפחת פערלמאן זענען בן אחר בן, איינער פון די גרויסע ספרדישע גדולים, ס'איז מיר ארויס פון קאפ דעם נאמען, וואס ס'איז קיצור משפחת פאנעט שטאמט פון ספרד. דער רבי חזקאל איז געווען א תלמיד פון ר' מענדעלע רימינובער, ער האט געשריבן די ספר צמח צדיק, צמח מנחם ציון פון די רימינובער אויסענווענדיג, און ער איז געווען הויפט רב פון זיבנבערגן וואס איז טראנסילוואניע, און ער איז רב אין די שטאט קארלסבורג. פארוואס האט מען אים גענומען אין די שטאט קארלסבורג? ווייל קארלסבורג איז געווען צעטיילט סיי ספרדים און סיי אשכנזים ווייל ס'איז געווען א האפן, ס'איז געווען א port, א חוף, און ס'איז געווען אסאך ביזנעס, און וואו ס'איז געווען ביזנעס זענען די ספרדים געוועזן, so האט מען געוואלט נעמען א רב וואס זאל זיין פאר ביידע, נישט אזוי ווי היינט ס'איז דא א רב הראשי לישראל, און נאכדעם איז דא א ראשון לציון, ס'איז געווען איין מענטש פאר ביידע, און וויבאלד ער האט געשטאמט פון ספרדים און ער האט למעשה געלערנט ביי אשכנזים, האט מען אים אויפגענומען אלס רב, so בעצם משפחת פאנעט שטאמט פון ספרדים, דאס איז number one. ער איז געווען רב אין קארלסבורג, ער איז געווען, ער איז געווארן א חסיד, זיין יונגסטע זון, צו איינס פאר די יונגסטע זון האט געהייסן ר' אויף וועמען רעדסטו? אויף אים אליין? ר' חזקאל פאנעט. ר' חזקאל פאנעט. ער האט געהאט אסאך קינדער, איך בין גראדע דריי מאל א אייניקל פון אים, דורך אנדערע זונען, פון מיין מאמע'ס זייט איז צוויי מאל, און מיין טאטע בין איך בן אחר בן. ער האט געהאט א זון וואס האט געהייסן ר' מענדל פאנעט, וואס ער איז געווארן דעעשער רבי, ער איז געווארן רב אין שטאט דעעש, ער איז געווען א תלמיד פון די חתם סופר, פון נאך צדיקים אין יענע דור, און ער איז געווארן רב אין דעעש. און זיין זון האט געהייסן, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן א דינאסטיע פון דער דעעשער דינאסטיע, ווען ר' מענדל איז אוועק, ר' מענדעלע דעעשער איז אוועק, זיין זון ר' משה'לע האט איבערגענומען, דעמאלטס איז געוועזן גאנץ א גרויסע חסידות איז עס געווארן, ווייל ער איז געווען זייער פאפולער. זיין זון ר' חזקאל האט איבערגענומען, ר' חזקאל פאנעט, נאך אים האט איבערגענומען זיין זון ר' יעקב אלימלך, וואס ער איז געווען זייער א גרויסער רבי פארן קריג אין דעעש, און דעמאלטס איז דעעש געווען פאררופן אלס זייער א חסידישע שטאט. אקעגן די גאנצע געגנט איז דאס געווען איינע פון די מאוסט חסידישע שטעט עד כדי כך אויף אזוי ווייט אז ס'איז געווען מ'זאגט זייער אסאך ווייסע זאקן שבת דארט וואס איז געווען א חידוש אויף יענעם געגנט אז ס'זאל זיין ווייסע זאקן ווייל נארמאל ווייסע זאקן שבת איז געווען אין גאליציע און נישט אין אונגערן ס'איז געווען א חידוש און ער איז געהארגט געווארן ביים קריג, ס'איז נישט געבליבן פון אים גארנישט פון רבי יעקב אלימלך, כאטש ער איז געווען א מורא'דיגער רבי, א קלוגער מענטש, א שארפער מענטש. זיין יונגערע ברודער רבי יאסעלע האט איבערגעלעבט, אויכעט א fascinating story ווי מען זאגט, א פאנטאסטישע מעשה, ער האט זיך באהאלטן אין די וואלד מיט די קינדער, ס'איז דא א book וואס הייסט Son in a Shield אויף ענגליש, וואס זיין טאכטער מיין עלטער מומע די באבעווער רעבעצן האט געשריבן, רעבעצן העסי האט זי געהייסן, און מ'האט עס שפעטער איבערגעשריבן אויף אידיש הייסט א זון אין א פאנצער, כ'מיין מ'קען עס קויפן אפילו אויף עמעזאן. זייער אינטערעסאנטע מעשה, ווייל ס'איז זייער different, ס'איז זייער אנדערש פון אלע מעשות וואס מ'קען פון די צווייטע וועלט מלחמה. און דער רבי יוסף האט געהאט אפאר קינדער, און איינער פון די קינדער איז געווען מיין זיידע ר' מיילעך, און מיין טאטע איז א זון פון אים. so דאס איז די דעזשע משפחה. יעצט, כמעט אלע רעבעס בדורינו זענען מיינע cousins. למשל, דער וויזשניצער רבי פון בני ברק, ר' משה'לע, דער וואס לעבט שוין נישט, דער טאטע פון די צוויי רעבעס, זיין ווייב האט געהייסן לאה אסתר, איר maiden name איז געוועזן פאנעט. זי איז געווען א cousin פון מיין זיידע. so אטאמאטיש אלע אייניקלעך פון וויזשניצער רבי, דאס מיינט סקווער, בעלז, רבי אהרן סאטמאר, זענען דעזשע אייניקלעך, זענען מיינע cousins. נאכדעם, און אזוי ווייט אז איך האב געלערנט אין בעלזע ישיבה, בין איך געווען די איינציגסטע מענדל פאנעט אין ישיבה, און די בעלזע רעבעצן, כאטש זי איז א האגער, אבער איר מאמע'ס maiden איז געווען א פאנעט, she had like a soft spot פאר מיך, און זי פלעגט מיך אייביג אין זין האבן care נעמען, און דאס האט צוגעברענגט אז איך זאל זיין זייער נאנט מיט בעלזער רב, ווייל מען פלעגט מיך אסאך רופן דארט אויף מער פריוואטע פארמאכטע צייטן. איך האב אסאך צו דערציילן איבער דעם, דאס איז א עקסטערע שמועס פאר זיך. איז און נאכדעם מיין זיידע'ס שוועסטערס, איינער געווען חתונה געהאט צו די ווייצענער רב פון שיקאגא, רבי הערשל מייזעלס, א באקאנטע פיגור, א צווייטער געווען חתונה געהאט צו זיין ברודער רבי אלעזר מייזעלס, די אילער רב, און מיט די משפחות האבן זיך כמעט אלע רעבעס בדורינו משדך געווען many times. so איך בין נישט כשר לעדות פאר כמעט קיין איין רבי בדורינו. זאג מיר, איז דו האסט געקענט דיין זיידן, יא? ער איז, ווען איז ער אוועק? מיין זיידע איז אוועק מיט זיבעצן יאר צוריק. מיין זיידע איז געווען זייער א קלוגער מענטש, מען רופט עס אויף אידיש דוגרי, זייער אפן, וואס ער האט געהאט צו זאגן האט ער געהאט צו זאגן, מען זאגט וועגן דעם אז ער איז נישט געווען קיין גרויסער רבי because he was very, ווי מען זאגט sharp to the point, און ער האט זיך נישט דערשראקן פאר קיינעם. און כ'וועל דערציילן א זיסע מעשה וועסט ליב האבן די מעשה. okay? ס'איז געוועזן אמאל, ער האט געקויפט פאר זיין טאטן עפעס א אלטע אנטיק סידור, פון א בארדיטשובער סידור, פאר זיין טאטן רבי יאסעלע, און רבי יאסעלע האט געוואוינט אין וויליאמסבורג נאכן קריג, ער איז געווען צוקלאפט און צוזעצט אין די קריג, ער האט פארלוירן אפאר קינדער ביי די קריג, און אבער ס'איז געווען א אפענע טיר, אידן פלעגן קומען, ארויסגיין, גיין, און איין טאג איז דער סידור נעלם געווארן, ס'איז פארשווינדן געווארן, זאגט ער פאר מיין זיידע מיילעך, זע מיר עס צו טרעפן. איז מיין זיידע געווען א חברה מאן, און איין טאג איז א איד, ער האט געהאט זייער א גוטע הארץ, ער האט זייער ליב געהאט צו העלפן מענטשן, איין טאג קומט ארויף צו אים א איד און ער זאגט אים אז ער דארף האבן help מיט עפעס א דין תורה וואס גייט נישט אזוי, שמעקט נישט גוט, ער דארף זיין help. און מיין זיידע האט אזוי געזיצן און געשמועסט מיט דעם אינגערמאן, אינמיטן רופט ער זיך אן, דו ווייסט דער סידור וואס דיין טאטע זוכט ליגט ביי דעם און דעם רב. אזוי? okay. מיין זיידע טוט זיך אן זיין מאנטל און ער גייט ארויף צו יענעם רב און ער הייבט אן צו שמועסן און זאגט אים by the way די סידור וואס דו האסט געבארגט פון מיין טאטן, מיין טאטע דארף עס צוריק. ווייסט וועלכע סידור דו רעדסט? די סידור וואס דו האסט געבארגט פון מיין טאטן. מיין זיידע זעט אז יענער כאפט נישט פון וואס ער רעדט, זאגט ער אים, דוד המלך זאגט אין תהילים אם עקש תתפתל. מיט א קרומע רעדט מען קרום. געבט איר מיר צוריק די סידור איז גוט, אנישט וועל איך מאכן אזא סקאנדאל איר וועט נישט קענען ארויסגיין אין גאס. געבט ער זיך א רוף אן איין מינוט, פון וועלכע סידור רעדסטו? די בארדיטשובער סידור? וואס דארפסטו שרייען ווי א חיה, איך געב דיך עס. This was my grandfather, דאס איז געווען מיין זיידע. ער איז געווען א גוטער מענטש, אבער שארף. מיין אנדערע זיידע, גרינפעלד זיידע פון אנטווערפן, איז געווען א חניאקישע חסידישע איד, ער האט גראדע געארבעט אין די בערזע, הגם אויסגעזען האט ער אויפן פנים ווי א רעבע, ער איז געווען א זון, זיין טאטע איז געווען ווינער רב נאכן קריג, ער איז געווען זייער א פרומער איד, אבער ער האט געארבעט מיט דיאמאנטן, ער איז געווען א שלייפער, און זיינע קינדער זענען מער ווייניגער כמעט אלע רבנים all over, so דאס איז מיין background, מיין מאמע איז מנהלת, principal, דירעקטאר אין די בעלזער שולע אין אנטווערפן זייט איך געדענק איר. Wow. so אונז קומען פון מיין מאמע, און זי האט פופצן קינדער by the way. So דאס איז געווען מיין קומענדיגע שאלה, ווי ביסטו ביי די געשוויסטער? איך בין נומער דריי. און מיין טאטע האט יעצט חתונה געמאכט די פערצנטע טאכטער און האט נאך איינס אינדערהיים זאל זיין געזונט און שטארק קיין עין הרע. דאס הייסט אזוי, מיינע שוועסטערס, מיינע קליינע שוועסטערס, דאס הייסט מיינע צוויי קלענערע שוועסטערס פירן זיך אויף צו מיר ווי וואלט געווען kind of זייערע פעטער, זיי האבן נישט מיט מיר קיין געהעריגע ווייל איך בין קיינמאל נישט געווען צוזאמען מיט זיי אינדערהיים, איך בין סאך עלטער פון זיי, מיינע צוויי גרויסע יונגלעך זענען זייערע עלטער, דאס הייסט מיין יונגסטע שוועסטער איז יונגער פון מיין צווייטע זון, so ווען זיי קומען צו מיך אינדערהיים וועלן זיי ענדערש פארברענגען מיט מיינע זינען ווי מיט מיך, ס'איז אינטערעסאנט. זייער אינטערעסאנט. זאג מיר, איך ווייס אז יעדע חסידות איז אנדערש, אין ענקערע חסידות אלע ווערן רעבעס אדער ס'איז גייט נאר צום חור? פרעגסט זייער א גוטע קשיא, ס'איז נישט דא קיין כלל אין דעם. איך גיי צוריק גיין א טראפ, די מושג פון א דינאסטיע אין חסידות איז א זאך וואס איז געווען א נייע זאך וואס האט זיך אנגעהויבן נישט אין די ערשטע גענעראציע, אין די ערשטע דור פון חסידות, די בעל שם טוב'ס זון, כאטש ער איז געוועזן א גרויסע צדיק אזוי זאגט מען, ר' הערש, איז ער נישט געווען רבי, ער איז געווען א רבי פאר א קורצע צייט און נאכדעם האט ער געזאגט ער וויל נישט ממשיך זיין און די תלמידים ווי דער מעזריטשער מגיד האבן איבערגענומען. די מושג פון דינאסטיע האט זיך אנגעהויבן בעיקר אין טשערנאבל, אין די טשערנאבלער דינאסטיע, אין די ריזשינער דינאסטיע, און פון דארט איז עס געפארן אין ליובאוויטש און אזוי ווייטער. אין דעעש ביז מיין זיידע רבי יוסף, מיין עלטער זיידע רבי יוסף איז געווען איין רבי א גאנצע צייט. ס'איז געווען א רב אין שטאט. די דעעשער רביס זענען געווען רב אין שטאט. און זיי האבן זיך אויפגעפירט אינדערהיים ווי א רב, זיי האבן נאר געפירט טיש שבת ווי א רבי, און זיי האבן זיך גראדע נישט משתף געווען מיט קיין אנדערע רעבעס, זיי האבן זיך כמעט נישט משתף געווען מיט קיין חילוק צווישן די ליטווישע חסידות'ן און די מער אונגערישע חסידות'ן, אז די אונגערישע חסידות'ן זענען געווען נאך רבנים פון די שטאט, יא? ס'האט איינער געפרעגט א גוטע קשיא, פארוואס ווען א בעל עגלה שטארבט, א taxi driver שטארבט, ווערן נישט אלע קינדער taxi drivers? פארוואס ווען א לויער שטארבט, ווערן נישט אלע קינדער lawyers, אבער ווען א רבי שטארבט, ווערן אלע קינדער רעבעס? because פאר די אנדערע זאכן דארף מען עפעס קענען. ס'איז נאר א ווערטל, דאס איז וואס די חסידישע אידן זאגן. איך גיי נישט זאגן חס ושלום, ס'איז דא מענטשן, רבנים און רעבעס וואס נעמען איבער וואס זיי זענען גוט, איז דא, אזוי ווי אין יעדע זאך איז דא אזוי און אזוי. מיין זיידע למשל, מיין עלטער זיידע רבי יאסעלע, איז פארן קריג געווען רב אין א שטעטל נעבן דעעש וואס האט געהייסן אילאנדע. okay? ער האט זיך נישט גערופן דעעשער רב ווייל זיין ברודער האט געלעבט, זיין עלטערע ברודער האט געלעבט. נאכן קריג האט מען אים אויפגענומען, יעצט ווען ער איז אוועק, ער האט געהאט אפאר זין, איינער איז געווארן דעעשער רבי אין וויליאמסבורג, מיין זיידע האט געוואוינט אין די east side דעמאלטס, שפעטער האט ער געוואוינט אין פלעטבוש, און אין די סוף ימים אין בארא פארק, ער האט געהאט נאך א ברודער רבי אידעלע וואס האט געוואוינט אין מיאמי, און ער האט געהאט נאך א ברודער וואס איז געוועזן רב אין קריית אליעזר אין חיפה, און שפעטער זיך געצויגן קיין ירושלים, ווי ער האט זיך גערופן דעעשער רבי פון ירושלים. יעצט, דו מיינסט מסתמא צו פרעגן צו איך גיי איבערנעמען און ווערן איין טאג א רבי, קודם כל איך בין שוין א רבי, דארף נישט ווארטן, מיין טאטע זאל מאריך ימים זיין. איך זאג פאר מענטשן, איך וואוין אין סטעטן איילענד אין ניו יארק, און מיין געגנט הייסט סטאדעל, ס'איז איינע פון די רייכסטע איטאליענישע געגנטער, הגם מיין הויז האט נישט געקאסט אזויפיל, איך האב מחליט געווען אז איך רוף מיך טאדעלער רב. why? you know, דעיש איז דא אזויפיל רעבעס היינט, I want something different, I don't like to be, איך וויל נישט זיין אזוי ווי יעדעם, איך וויל זיין אנדערש. so איך בין טאדעלער רב. so מענטשן פרעגן מיך, למשל, ווייסט ווען איך טו עפעס, האסט געפרעגט א רב? זאג איך יא, איך האב געפרעגט א רב. וועמען? די טאדעלער רב. ווער איז דאס טאדעלער רב? myself. מען זאגט א ווערטל אין די חסידישע וועלט אז פורים קען מען זיך פארשטעלן אויף זייער אסאך זאכן, מען קען זיך פארשטעלן אויף א כהן גדול, אויף א קעניג, אבער אויף א רבי קען מען זיך נישט פארשטעלן, פארוואס? ווייל איינמאל מען טוט אן די בעקיטשע ביסטו א רבי. it's a joke, חס ושלום, איך מיין נישט אוועקצומאכן, but you got the point. מיין טאטע האט א בית מדרש אין אנטווערפן, it's very successful actually, ער איז נישט קיין גרויסער רבי, ניין, אבער ער האט דארט, איך ווייס, איך וואלט געזאגט פערציג מתפללים. איך וועל דיר דערציילן א זיסע מעשה. איך האב, מיין זיידע רבי יאסעלע, מיין עלטער זיידע רבי יאסעלע האט געהאט א ברודער וואס האט געהייסן משה פאנעט, רבי משה פאנעט, ער איז געווען like, ער האט געהאט א sense of humor, עס איז געגאנגען לעבעדיג. ער האט געהאט א זון רבי נחום מאיר וואס איז שפעטער געווען זייער א גרויסער רעדנער, נישט לאנג צוריק אוועק. so דער רבי משה איז געווען אזא אונטערגעציפטער, און איין, און ער האט זיך געדרייט ביים סאטמארער רב רבי יואליש. און סאטמאר רב האט אים זייער שטארק געפושט ער זאל עפענען א שול דארט ווי ער האט געוואוינט. שוין, איין טאג קומט ער צו דער סאטמאר רב זאגט ער רבי ס'גייט נישט. זאגט ער וואס הייסט? ס'איז נישט דא קיין עולם. פרעגט אים סאטמאר רב וויפיל טליתים האסטו? ס'מיינט צו זאגן וויפיל מענטשן דאווענען דארט. זאגט ער הא טליתים? 55 טליתים. זאגט ער דאס איז דאך הערליך שיין, האסט איבער פינף מניינים. זאגט ער ניין רבי איך האב נישט ווער ס'זאל עס אנטון. דאס איז גוט. און ווילסט הערן נאך א זיסע מעשה? יומאר האט יעדער ליב. דערציילן א זיסע מעשה פון מיין זיידע. מיין זיידע איז געווען זייער נאנט מיט סאטמארער רב רבי יואליש. רבי יואליש איז געווען א קלוגער מענטש, און ער האט ליב געהאט צו זיין ארומגענומען מיט קלוגע יונגעלייט. ער האט נישט געקענט סובל זיין קיין נאראנים. און מיין זיידע איז געווען א חברה מאן, א פיפיגער מענטש. אלץ א דזשאוק, אלץ א ווערטל, אלץ א ציפ. סאו, מיין זיידע האט זיך געדרייט דארט אין שטוב אסאך, און איין טאג האט ער געהערט ווי מען שמועסט אז ס'דא א פרוי אין דעטרויט וואס פלעגט געבן אסאך געלט פאר סאטמאר, און זי האט געסטאפט צו געבן געלט פאר סאטמאר. פארוואס? ווייל זי האט זיך איינגערעדט אז זי האט א דיבוק, און זי וויל אז סאטמארער רב זאל עס ארויסנעמען, און טאמער סאטמאר רב קען נישט, הערט זי אויף צו געבן געלט פאר סאטמאר. מיין זיידע האט עס געהערט, גייט ער צו צו די גבאים זאגט ער פרעגט ער, איך קען גיין ארויסקלאפן דעם דיבוק? איז ארלעדיגט. מיין זיידע געהייסן ר' מיילעך, און ער געווען א רויטער, העווי רויט, נישט אזוי ווי איך, איך בין נישט קיין רויטער, איך בין געווען א בלאנדער מיט בארד און אזוי קיינד אוו. און ער האט שוין געהאט א פעלץ ווייל ער איז שוין געווען א רבי, ער האט גענומען צוויי חברה פון סאטמאר, צוויי אינגעלייט, און זיי זענען געפארן קיין דעטרויט, איינער פון זיי איז געווען א גרויסע בדחן, א שטיקל עקטער, און ער קלאפט אריין צו די פרוי, די עלטערע פרוי, און ער זאגט איר, איר האט אמאל געהערט פון רבי ר' מיילעך? זאגט זי, אוודאי, זי האט געליינט אין די אידישע ליכט, איר ווייסט אז רבי ר' מיילעך האט געקענט ארויסקלאפן דיבוקים? הו, אוודאי, איך האב געליינט אלע מעשה'לעך. פיין, איר ווייסט אז רבי ר' מיילעך איז דאהי אין דעטרויט? יא! יא, ער איז דא אין דעטרויט. איר ווייסט דאך רבי מיילעך איז געווען א רויטער, יא? נו, רבי מיילעך איז דא אין דעטרויט. איר ווילט איך זאל אים אריבערברענגען? אוודאי. וויפיל זענט איר גרייט צו צאלן? וויפיל ווילט איר? פופציג טויזנט דאלער. פופציג טויזנט דאלער אין יענע צייטן געווען א ריזיגע סכום. ס'איז ארלעדיגט. דער רבי ר' מיילעך, איך גיי ברענגען רבי ר' מיילעך. ער גייט ארויס, מיין זיידע קומט אריין מיט די צוויי גבאים מיטן שטעקן. און אקעגן איבער איז געווען א גרויסע פענסטער. און מיין זיידע געבט א זאג שטילערהייט פאר איינער פון די אינגעלייט, ער געבט אים א קוואדער, און ער זאגט אים, ווען איך גיב אים א פליק מיט די פינגער אזוי, זאלסטו נעמען די קוואדער און עס אריין פליקן אין די פענסטער, מאך זיכער די פענסטער צוברעכט זיך. און נאכדעם רופט ער זיך אן צו די פרוי, הערט איר אויס, זי האט א דיבוק מיט די גאנצע מעשה, זאגט איר, הערטס מיך אויס, מיסיס וואטעווער, איך גיי זאגן מיינע פסוקים, אין די סעקונדע וואס איר זעט אז די פענסטער צוברעכט זיך, זאלט איר וויסן אז די דיבוק איז ארויס. און ער נעמט ארויס דעם קליינעם תהלים, און ער הייבט אן אינמיטן געט ער א פליק, יענער געט א טראסקע דעם קוואדער, און זי געט א שריי, רבי דער דיבוק איז ארויס, איך פיל, נאו מאר, געענדיגט, ס'איז נישט דא. ער האט באקומען פופציג אלפים, מען האט זיך צוטיילט צווישן די דריי, ער פארט אהיים. למעשה האט ער איר אויסגעהיילט, ער האט נישט גע'גנב'עט קיין געלט, יא? ס'איז געווען א משוגעת אין קאפ נעבעך. און שוין, זי האט מסכים געווען פאר די טיפול, פאר די, ער קומט אן קיין סאטמאר, און סאטמאר רב האט געהערט פון די מעשה, סאו עס קומט שבת ביינאכט פרעגט אים סאטמאר רב, מיילעך ווי איז מיין קאמישן? דער רבי איז מיטגעקומען? פונקט וועגן דעם איז מיר אינטערעסירט, דער אמת איז איך האב דיר געפרעגט די שאלה פארוואס אלע זענען, אויב אלע זענען רעבעס צו נישט, נישט צו וויסן אויב דו גייסט זיין א רבי אדער נישט, דו אדער דו ביסט א רבי אדער דו ביסט נישט קיין רבי, איך מיין דו קענסט נאך אלץ זיין א רבי. די שאלה איז געווען מער ווי אזוי איז געווען דיין לעבנס ערפארונג, ווי אזוי איז געווען דיין עקספיריענס צו וואקסן אין אזא חסידישע אין אזא חסידישע משפחה, ווייל איך האב די עקספיריענס פון וואקסן אין א געווענליכע חסידישע משפחה, יא וואס דו ביסט א חסיד, אבער צו וואקסן ווי א רבי'שע אייניקל, איך האב נישט געהערט אסאך מענטשן רעדן אויף דעם אויף אינטערוויוס, ווי איז דאס צו וואקסן ווי א רבי'שע אייניקל באמת, ווען דו ווען דו ווייסט אז דו ביסט, איך ווייס נישט צו ס'ארבעט בכלל, דו קענסט זיין נאכעט א חסיד פון איינעם, אין די זעלבע צייט זיין א רבי אדער א רבי'שע אייניקל. איך גיי רעדן פון דעם אפן, אקעי? נישט אלע צוהערער ווייסן וואס ס'מיינט א רבי'ש אייניקל, נאר די פרומע ווייסן, די חסידים ווייסן, אין די אין די נישט רעגליעזע וועלט, נישט יעדער איינער ווייסט אז ס'דא אזא מציאות. א רבי'ש אייניקל מיינט איינער וואס איז א אייניקל פון רבי'ס, יא? ס'איז עפעס אזא געדאנק אזוי ווי ס'איז דא אין די גויאישע וועלט ביי א פרינץ, איינער וואס שטאמט פון די צו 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 א אדעלישע משפחה, צו א אריסטאקראטישע משפחה, יא, למשל קעיט מידלטאן, די רעבעצן פון פרינץ וויליאם, זי איז א רבי'שע אייניקל, זי שטאמט אויכעט פון די קעניגן פון ענגלאנד, רייט? דארט איז דא די בלויע בלוט זאגט מען. הא? זי האט בלויע בלוט. בלויע בלוט. יא. די זעלבע מציאות איז דא היינט, שוין א לאנגע צייט, רעבישע אייניקלעך, דאס מיינט א קינד וואס איז געבוירן געווארן צו א משפחה פון רעביס, אקעי? ס'איז דא אפילו א א טיטל וואס הייסט בנן א בנשק, בנשק איז בית נון שין קוף, דאס איז די ראשי תיבות פון בנן של קדושים, ער איז א קינד פון הייליגע. נאו. ס'איז דא זייער אסאך סארטן רעבישע אייניקלעך. למשל, ס'איז דא פלעצער וואס א רעבישע אייניקל דאזענט מין עניטינג. למשל אין סלאנים, כ'מיין אזוי, האט לאו דווקא די רבי איבערגענומען, מילא די רעבישע קינדער זענען געווען גאנץ פשוט, למשל מ'קען זייער אסאך וויינבערגס, פלעינע פשוטע מענטשן. אבער אין רוב חסידישע דינאסטיעס בעיקר אין די גאליציאנע און די אונגערישע איז א רעבישע, אפילו די רוסישע, איז א רעבישע אייניקל געווען א הייליגע זאך. מען האט עס אנגעקוקט אויף אזוי ווייט אז זיי זענען א יניקה, ס'הייסט אפילו פון ווען זיי ווערן געבוירן דעי אר האולי. סאו איך בין א רעבישע אייניקל, טאקע איך קום, ס'איז דא א גרויסע חילוק פון א רעבישע אייניקל פון א דינאסטיע וואס איז סוקסעספול וואס איז מוצלח ווי א קליינע, למשל דעעש היינט איז נישט קיין גרויסע זאך, סאו מילא איך האב נישט געליטן די גרויסע פרעשור אדער געהאט די גרויסע כבוד וואס א רבישע אייניקל למשל א אייניקל פון סקווערע רבי וואס זיין זיידע האט אסאך חסידים טויזענטער חסידים איז פארשטייט זיך ס'איז א אנדערע לעוועל סיי פון כבוד און סיי פון פרעשור. ביי די חסידים א רבישע אייניקל איז זייער א אויפגעקוקטע זאך ווייל ס'שטייט אז דא איז א זאך וואס הייסט יחוס, זכות אבות, און זייער אסאך פון די רבישע אייניקלעך מיועדים להיות רבי, זיי דארפן זיין איין טאג א רבי, און מילא דו דארפסט איין טאג זיין א רבי, דארפסטו זיך אויפפירן אזוי, און כדי דאס צו פארשטיין, נוץ א משל די ענגלישע מלוכה, די קינדער פון די ענגלישע מלוכה קענען זיך נישט אנטון און קענען זיך נישט אויפפירן אזוי ווי א נארמאלער מענטש ביקאוז זיי באלאנגען צו די אריסטאקראטישע רויעל פעמילי, אפילו די פרויען דארפן זיין אנגעטון כמעט צניעות'דיג אזוי ווי חסידישע פרויען. איף יו נאו דעט, דאס איז ווייל זיי באלאנגען צו א רויעל פעמילי, די זעלבע זאך א רעבישע אייניקל ביי די חסידים פאדערט מען פון אים, מען ערווארט פון אים אז ער זאל זיין מער ווי א נארמאלע מענטש, ער זאל זיין די בעסטע יונגל אין די קלאס, ער זאל דאווענען די ערליכסטע, און זייער אסאך רעבישע אייניקלעך פאסט נישט צו נעמען א דזשאב, פאסט נישט צו דרייוון א קאר, און נישט נאר דאס, פון אלס קינד גייען זיי אנגעטון מער ווי נארמאלע חסידישע קינדער, למשל מיך האט מען אנגעטון מיט א בעקיטשע ביי א זאך וואס נארמאל קינדער גייען נישט מיט קיין בעקיטשע ביי די חסידים, נאר פון די בר מצוה אדער א יאר פארדעם צוויי יאר פארדעם, נישט ביי די זעקס יאר. ס'איז דא געוויסע רעבישע הויפן וואס מען טוט אן ביי די בר מצוה פאר די בחור נישט קיין הוט, נאר שבת א קאלפיק, עס איז אזוי ווי אזא געלע ספאדיק. ס'איז דא וואס מען גייט ווייסע זאקן שבת אלס בחור. מען טוט אן א רעביש קינד מער אנדערש ווי אנדערע, און שבת אויכעט. איך האב חתונה געהאט בין איך געגאנגען סטראקעס, סטראקעס איז אזא סאמעטע בעקיטשע, איך בין געגאנגען אנגעטון כמעט ווי א רעבע, ווייל די גאנצע משפחה גייט אזוי, א רעביש קינד גייט אנגעטון אנדערש. יעצט אזוי, ס'איז דא צוויי צוויי זאכן אין דעם, ס'איז דא די ביטער פארט, די ביטערע פארט, און די זיסע פארט. די ביטערע פארט איז, ביסט אנדערש פון יעדעם, ביסט אנדערש פון דיין גאנצע קלאס. און נאך נאך א זאך, מענטשן זענען דיך מקנא. און דו ביסט מוגבל, דו ביסט זייער באגרעניצט וואס דו קענסט טון, ווייל נישט אלעס פאסט. א נארמאלע רעבישע אייניקל פאסט נישט צו גיין זיצן אין א רעסטוראנט. ס'קען נישט זיין אזוי ווי די המון עם. מצד שני איז עס א גוטע זאך, ווייל א רעבישע אייניקל, בעיקר די וואס באלאנגען צו גרויסע רעבישע משפחות, וואס איז דא ירא שמים, פעטשע מעטשע, שטעלט מען זיי אלעס צו, זיי זיצן אויפן חשבון פון די חסידות, זיי דארפן נישט ארבעטן, מען געבט זיי א דירה, זיי האבן אזוי ווי דו האסט געזאגט שמשים, נישט אלע האבן, ווענדט זיך ווי גרויס דער רבי איז און ווי קלאוס דו ביסט צו זיין א יורש העצר א קרוין פרינץ, אלץ ווענדט זיך וואס העכער אלץ מער ערווארט מען, וואס מער אפגעזונדערט ער איז און וואס מער ער באקומט. למשל דאס אז איך באלאנג צו א משפחה וואס מיין טאטע איז געווען א רבי'ש קינד ווען איך בין געבוירן, נישט געווען קיין רבי, מיין זיידע איז געווען א רבי, דעמאלטס נאך געלעבט, אבער אין דעעש איז נישט געווען קיין גרויסע חסידות, אטאמאטיש איז עס געווען, האב איך געהאט מער פון די ביטער פארט ווי פון די סוויט פארט, פארוואס? ווייל למשל אין אנטווערפן איז כמעט נישט געווען קיין רעבעס, למשל דא אין אמעריקע איז געווען פארפלייצט מיט די רעבעס, גרויסע קליינע, אין אנטווערפן איז געווען רבי יענקעלע די פשעווארסקער רבי, און דעטס איט, שפעטער איז צוגעקומען א זשמיגראדער רבי, זענען אלע געווען מיין טאטע'ס עידזש, שאצער רבי, סאו איך בין געווען דער ערשטע, יעס איך מיט מיין ברודער מאטי, איינס וואס איז עלטער ווי מיר, וואוינט היינט אין לאנדאן, זענען געווען די ערשטע קינדער וואס זענען געגאנגען מיט בעקיטשעס שבת, איט וואס לייק אנטון א יונגל ווי א פורים רב. און מיין טאטע האט נישט געמיינט קיין שלעכטס, ווייל אין אמעריקע איז געווען א נארמאלע זאך אז א רעבישע אייניקל זאל גיין מיט א, נאך מער, מיין טאטע איז געגאנגען א בלויע בעקיטשע, ווייסט א קאלערפול בעקיטשע שבת ביים עסן, ביי שלש סעודות, מיין מאמע האט זיך געשעמט מיט דעם פון אנפאנג, עס האט אויסגעזען ווי א פורים רב, קיינער איז נישט געגאנגען, אפילו רבי יענקעלע איז אויך נישט געגאנגען קאלערפול. איך געדענק ווען מיין טאטע האט מיך אנגעטון מיט א בעקיטשע ביי די זעקס יאר, איך האב נישט, איך האב מיך געשעמט צו גיין אין בית מדרש, איך האב אראפגעקוקט אויף די פלאר, און איך געדענק מיין טאטע איז געגאנגען דאווענען אין פשעווארסק, און מיין טאטע איז דורכגעגאנגען זאגן גוט שבת פאר רבי יענקעלע צוזאמען מיט מיך, רבי יענקעלע האט באמערקט אז איי דאנט לייק איט, געט ער מיך א קניפ אין בעקל, ביסט אזא וואויל יונגעלע, דו קענסט שוין מעגן, מעגסט שוין גיין מיט א בעקיטשע, סאו איך האב זייער אסאך געליטן פאר דעם. זייער אסאך געליטן פאר דעם. ס'הייסט קודם כל איך האב געלערנט אין בעלזער חדר, וואס איז אין בעלזער חדר, בכלל אין בעלז איז כמעט נישט געווען קיין רעבישע אייניקלעך, אז דו עפנסט אויף די טעלעפאן ביכל דא אין אמעריקע, וועסטו זען, I would say eighty percent, אכציג פראצענט פון רעבעס זענען סאטמאר געשטימט. וועסט כמעט נישט זען קיין רעבעס וואס זענען בעלז געשטימט. וואס מיינט בעלז געשטימט? זיי באלאנגען צו די פארטיי. משפחה, יא. נישט קיין משפחה, צו די פארטיי. אין בעלז איז געווען איין רבי איין גאט און that's it. So ממילא א רבישע אייניקל אין בעלז האט מען אלץ געטשעפעט, just פארן זיין א רבישע אייניקל. So ס'איז געווען זייער שווער, אבער מצד שני, מיינע מלמדים האבן פון מיך זייער אסאך געפאדערט, ווייל זיי, ביי זיי איז דעיש געווען א זאך. נאכדערצו טאמער איז ער געווען א אונגערישער און ער געדענקט דעיש פון די היים, ס'איז א דעישע אייניקל, און דו הייסט נאך מענדל נאך אויכעט. למשל איך געדענק, איך בין געווען א יונגל פון פיר יאר אלט פלעג איך נעמען די פינגער אין די מויל. כ'געדענק עס ביז היינט אז דער רבי פלעגט מאכן לצנות פון מיך און האט געהאט א song ר' מענדעלע דעזשע מיט די פינגער אין די מויל. כ'בין פיר יאר אלט געווען און כ'געדענק עס ביז היינט. אוי. ער האט נישט געמיינט קיין שלעכטס, ער האט מיר געוואלט, אבער ר' מענדעלע דעזשע. כ'האב געהאט א צווייטע רבי וואס איז געווען מער אזא שארפער וואס האט זיך געדרייט ביי מיין זיידע ר' יאסעלע, און מיין זיידע ר' יאסעלע מיין עלטער זיידע איז געווען א הייליגע איד, ער האט געזיצן און געלערנט און איך האב דעמאלטס נישט אזוי פלייסיג געלערנט אין חדר, ער האט זיך איינמאל אויפגערעגט אויף מיר האט ער געשריגן, אלטע איד געווען, זאגט ער ווען ר' מענדעלע דעזשע וועט אויפשטיין פון קבר און ער וועט זען וואס פאר א אייניקל ער האט וועט ער זיך צוריק אריינלייגן. This was the language, דאס איז געווען די שפראך וואס איך האב געהערט סיי פון מיינע רעבעס, ביסט א רעבישע אייניקל היתכן, און סיי איך האב נישט איך בין געווען אנגעטון אנדערש ווי אנדערע קינדער סאו עס האט מיר נישט געפאסט צו שפילן מיט אנדערע קינדער, און מען האט מיך אסאך געטשעפעט אויך, די טשעפען האט געקענט קומען פון קנאה, מענטשן האבן זיך איינגערעדט ס'איז א גוטע זאך, so I went through, איך בין אדורכגעגאנגען זייער אסאך pain צו זיין א רעבישע אייניקל ביז ישיבה. פארן אין בעלז ישיבה לערנען אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, איז בעלזער רעבעצין איז א cousin, און זי האט מיך זייער מקרב געווען, און איך האב דעמאלטס באקומען אסאך פריוויליגיעס און אסאך פראטעקציע פארן זיין א cousin. ווי למשל שבת אינדערפרי ביי קידוש פירט דער בעלזער רב נישט פאר די גאנצע עולם נאר פאר די נאנטע מענטשן, VIP, איך האב געקענט כמעט אייביג אריינגיין. מען זאגט נאך א ווערטל פון בעלזער רב, איך ווייס נישט צו ס'איז אמת, די רבי'שע אייניקלעך די בחורים שטייען ביים טיש אונטער זיין בענקל, נישט ממש צמוד, אבער דאס איז אזא כבוד'יגע פלאץ, אנדערע בחורים דארפן זיך שטופן אויף די פארענטשע. So מ'האט געזאגט א ווערטל פארוואס לייגט בעלז, מ'האט געפרעגט אמאל בעלזער רב פארוואס לייגסטו די רבי'שע אייניקלעך אונטער דיך, האט ער געזאגט ווען זיי לאכן זאלן זיי מיר נישט לאכן אין פנים אריין. וואס מיינט דאס? סאטמארער רב רבי יואליש האט געזאגט אז צוויי קענען קיין חסיד נישט זיין, צוויי קענען א רבי'שע אייניקל מיט א גבאי, פארוואס? ווייל זיי ווייסן אלעס פון inside. א רבי'שע אייניקל, לאמיר זען צו איך האב, איך האב מיך אפגעשריבן דא פארשידענע זאכן ווייל איך האב געהאט א feeling אז מיר גייען רעדן פון די נושא, so איך ווייס אז קיינער האט נאכנישט דאס ארויפגעברענגט, so איך רעד פון דעם אסאך. אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, א רבי'שע אייניקל איז זייער באגרעניצט, ער קען נישט אלעס טון וואס א צווייטער טוט, הגם היינטיגע צייטן איז שוין דא אזויפיל רבי'שע אייניקלעך וואס care ן נישט, איך האב א, איך האב חברים, cousins רבי'שע אייניקלעך וואס זענען IT און און האבן רעסטוראנטס און they don't, למשל איך האב א ברודער מיט די שווארצע זאקן אין די וואכן, ער איז א לערער, א לערער מיינט א לערער פון פלעמיש אין אנטווערפן, און ס'איז נארמאל, אמאל איז דאס נישט געווען א מציאות, למשל מיין זיידע ר' מיילעך אלס אינגערמאן פאר פרנסה האט ער געדרייווט א truck, וואס איז געוועזן זייער א מאדנע זאך אז א רבי זאל דרייוון א truck, אבער אים אזוי ווי איך האב געזאגט ער איז געווען was very straight shooter, אים איז עס נישט אנגעגאנגען. ס'איז דא א ווערטל וואס מען זאגט אז ס'איז אריינגעקומען עפעס א רבי'שע אייניקל צו די בעלזער רב'ס גבאי ר' שלום פויגל, ער איז געווען א שארפער, און ער האט געוואלט באקומען פראטעקציע מען זאל אים אריינלאזן, האט ער געפרעגט ווער ביסטו? זאגט ער איך בין א אייניקל פון דעם און דער רבי, זאגט ער דאס האט שוין דיין זיידע געזאגט. ר' מאיר שפירא דער רב פון לובלין האט געהאט א ישיבה, און יעדער בחור וואס האט געוואלט אריינקומען האט זיך געמוזט פארהערן, רבי'שע אייניקלעך האט ער נישט פארהערט, גלייך אריינגענומען, פארוואס? ער זאגט זיי גייען מילא זיין רבנים כאטשיג זאלן זיי קענען עפעס לערנען. יא, so basically, כ'מיין איך האב געענטפערט, יעצט איך, צו צו ענדיגן מיט מיך, איך פערזענליך האב עס קיינמאל נישט געגליכן, so איך גיי כמעט נישט רעביש אנגעטון, איך גיי אנגעטון ווי א נארמאלע חסיד, און אפילו different, זעסט איך גיי די polka dot בעקיטשע, איך ווייס נישט דו זעסט, איך טו, איך גיי נישט נארמאל אין די וואכן מיט דעם, דאס נוץ איך ווען איך גיי אויף א trip, איך האב ליב צו זיין different, but איך גיי נישט אנגעטון רעביש, מיינע קינדער אויך נישט. because. כ'האב נישט באמערקט בעצם אז יעצט איז אינמיטן די וואך און דו גייסט זיך אנגעטון מיט א בעקיטשע. ס'איז א כאלאטל. דאס איז basically געמאכט פון פון זיידן. וואס איז די מעלה פון דעם? איך פאר אסאך ארום אין די וועלט, מ'וועט באלד רעדן פון דעם, און ס'איז זייער הייס, און איך דארף מיך פאטאגראפירן פאר די חרדישע אויסגאבעס, און איך קען נישט גיין אן קיין בעקע, אן קיין רעקל, איך מוז עפעס האבן אויף מיך. so, מיך אויפגעקומען מיט דעם, אנשטאט צו שוויצן, האב איך דאס, דאס גייט אריין אין מיין רוקזאק, איך קען עס צוקוועטשן, איך נעם עס ארויס, איז עס דארף מען עס נישט ביגלען. אינטערעסאנט. אזוי טראג איך נישט קיין רעבישע קליידער, הגם מיט דעם אלעם קוקן מיך מענטשן אן פאר רעבישע אייניקלעך, איך קען עס זייער אסאך מאל הערן ביז היינט. זאג מיך וועגן די בעקעטשעס, אז מען רעדט שוין וועגן די בעקעטשעס, עס איז מיר זייער אינטערעסאנט, ווייל איך ווייס אז אין די גאליציאנע און די אונגערישע פלעצער איז מען געגאנגען מער מיט קאלירן, עס איז געווען מער בעקעטשעס, ווען איז דאס אריין? ווער פון דיינע זיידעס, איך רעד פון personal experience, ווער ווער האט אנגעהויבן? האסט געזאגט אז דיין זיידע האט געפלעגט אין, דיין טאטע אדער דיין זיידע האט געפלעגט גיין מיט א בלויע בעקיטשע, יא? מיין טאטע. דיין טאטע האסטו מיין טאטע גייט היינט גאלדענע בעקיטשעס, גייט היינט ווי א רבי. ווייל ער אליין, ער הייסט דעיזש אנטווערפן, יא? דעיזשער רבי אנטווערפן. יא. אבער דיין זיידע איז געגאנגען מיט בעקיטשעס? די ענטפער אויף דעם איז אזוי, די בעל שם הקדוש, בעל שם טוב, אלעס, ער מיט אלע זיינע תלמידים האבן זיך אנגעטון ווייס, אזוי ווי די מקובלים, אזוי ווי מ'קען זען ביי די ספרדישע מקובלים, זיי געגאנגען ווייס שבת קודש, בגדי לבן, א זאך וואס מ'זעט דערמאנט אין גמרא נאך אויך. שפעטער, צוויי גענעראציאנען שפעטער, דאס הייסט אפילו די בעל התניא איז אויך געגאנגען א ווייסע בעקיטשע, און ער געגאנגען א שטריימל אין די וואכן, און די קאפל פון די שטריימל, די ווערך, איז געווען ווייס. קענסט זען אויף די בילדער, א זאך וואס מ'זעט שוין נישט היינט קיין איין רבי. so אלע רעבעס זענען געגאנגען ווייס די ערשטע פאר גענעראציאנען. שפעטער איז געווען רעבעס וואס האבן געפילט אז זיי זענען שוין נישט אזוי הייליג ווי זייערע זיידעס, למשל ערשטע בעלזער רב האט מחליט געווען ער טוט עס אויס אינגאנצן און ער גייט שווארצע בעקיטשעס און פאר דעם בעלזער רב גייט א פשוטע שווארצע בעקיטשע הגם ער גייט שבת אין די וואכן ווייסע זאקן, מיט דעם איז ער געבליבן, ער גייט א ספאדיק אין די וואכן, אבער די בעקיטשע גייט ער א פשוטע. ווידער געווען פלעצער וואס זענען געבליבן מיט די ווייסע בעקיטשעס, למשל אין זידיטשויב אדער אין אנדערע פלעצער וואס דער רבי גייט שבת א ווייסע בעקיטשע. בעיקר זעט מען עס אין ירושלים אין חסידות'ן. נאכדעם איז געווען פלעצער וואס מען האט נישט געוואלט גיין ווייס, זיי האבן געפילט אז זיי זענען נישט אויף די מדריגה, אבער שווארץ האבן זיי אויך נישט געוואלט גיין שבת, זענען זיי געגאנגען קאלירט. פון דארט שטאמט די קאלירטע בעקיטשעס, ווייל מען וויל נישט שבת קודש גיין מיט שווארץ. פארוואס יא? וואס איז די פראבלעם? פראבלעם איז, איינס צו ווייזן מער כבוד פאר שבת, און צווייטנס, על פי קבלה שטייט אז מען זאל גיין ווייסע בגדים, so אז דו גייסט נישט קיין ווייסע בגדים כאטשיג גיי נישט שווארץ. איז עס געווארן אזוי, די רעביס גייען גאלדענע בעקיטשעס, און די רעבישע קינדער גייען ווייניגער color, וואס איך האב חתונה געהאט איז מיינע בלומען פון די בעקיטשע געווען בלוי אדער ברוין, זייער טונקל, מען האט עס כמעט נישט באמערקט, אבער איך בין געגאנגען א בלויע בעקיטשע. נאכדעם איז דא א מושג פון סטראקעס, סאמעט אויף די שווארצע בעקיטשע וואס מען גייט ביים דאווענען. ווארט, פאר ווען מען פארט אריין צו די סטראקעס, אבער ס'איז ריכטיג וואס איך האב די, איך האב די פארשטאנד אז אמאל אז בלויע בעקיטשעס, און גאלדענע אפשר אויך, זענען מער אלט, איך מיין זענען מער טראדיציעל, אבער היינט איז שוין אריין א גאנצע, די גאנצע ספעקטרום פון קאלירן איז אריין דארט, יא? היינט קען מען טרעפן אפילו ראזע און לילע און אלע סארטן בעקיטשעס. איך האב געזען קליידער פון די ריזשינער וואס איז אפילו דא רויטע קאלירן אין דעם אויך. רויטע? ממש מ'זאגט נישט אז מ'זאל נישט גיין מיט רויט יום כיפור אדער ווי שטייט? ס'איז מיר א גרויסע חידוש, באט ס'איז דא איינער אין אנטווערפן וואס האט א בעקיטשע, וואס איך וואלט געזאגט ס'איז בארדא רויטלעך מיט גאלד. אינטערעסאנט. זייער אינטערעסאנט. און זיי זאגן פאר דעם די ספרדים גייען נישט שבת קיין פלעגן די ריכטיגע ספרדים פלעגן נישט גיין שבת קיין שווארצע בגדים זיי פלעגן גיין די שטרייכן די ירושלים די רבי אהרעלעך האבן דאס איבערגענומען פארוואס ווייל ווען די אשכנזים זענען ארויף געקומען קיין ארץ ישראל האבן זיי אנגעזעצט מיט די אראבערס זיי זענען געבליבן שולדיג געלט און די אראבערס האבן אנגעהויבן צו רודפ'ן די אשכנזים האבן די אשכנזים מחליט געווען זיך אנצוטון ווי ספרדים כדי די אראבער זאלן מיינען זענען ספרדים פון דארט שטאמט די ירושלימ'ער לבוש. זיי האבן עס געמאכט אביסל אנדערש ווייל פון דארט שטאמט עס און די זעהן אז די רעבעס אין ירושלים גייען נישט די געלע קאפטענעס זיי גייען די זעלבע זאך אבער אין ווייס. יא. און אינמיטן די וואך איז זילבער גרא יא מיט גאלדענע ליניעס דאכט זיך. so דאס איז די זאך פון די אלע בעקיטשעס, און איך האב א פעטער וואס actually זיין ביזנעס איז געוועזן אסאך יארן צו פארקויפן סחורות פאר רעבעס, און ער פלעגט מיר אלץ זאגן אז ס'דא אסאך מאל רעבעס וואס האבן מורא אז א צווייטע רבי וועט האבן די זעלבע קאליר בעקיטשע ווי אים, פלעגן זיי אפקויפן די גאנצע סטאק. ער איז אן איינציגסטער. יענקל מילער, דער יארמער רב, דער בדחן, גייט זיך אנגעטון ווי א רבי. און זאגט ער איז ער אמאל געגאנגען צו א חופה און האט באמערקט אז די מחותנת האט די זעלבע בעקיטשע ווי אים. אבער זאג, דו מיינסט אז ס'האט נישט, אז ס'איז היינט נישט געווארן מער מאדערן אז ס'איז דא אסאך קאלירן אין דעם, אדער ס'איז נישטא בכלל אזא מין זאך? אייביג געווען. אייביג געווען. זאג נאך מער, ס'איז דא חסידות'ן וואס זענען געווארן, מ'רופט עס אן מאדערן, מאדערניזירט, די צייטן פון די ערשטע וועלט מלחמה, אביסעלע פריער און אביסעלע שפעטער, און זייער אסאך דינאסטיעס וואס זענען יא געגאנגען קאלירטע בעקיטשעס האבן עס אויסגעטון און אנגעהויבן צו גיין זייער באלבאטיש, ווי למשל קארלין, ס'איז באקאנט אז אין קארלין איז מען געגאנגען ווייסע בעקיטשעס, און די יניקה, די פראנקפורטער, רב ישראל, איז געווען, האט געפירט זייער א באלבאטישע לייף סטייל, און ער איז נישט געגאנגען די אלע בגדים, ער איז געגאנגען אנגעטון ווי א, כמעט ווי א ביזנעסמאן. למשל די מהרי"ץ רבי יוסף יצחק, די אלטע ליובאוויטשער רבי, האט זיך אנגעטון א קאלפיק אנשטאטס א שטריימל. ער איז געגאנגען מיט א קאלפיק. וואס דאס האט געהייסן א מאדערנע זאך. שבת גיין א קאלפיק. ווייל שבת איז א רבישע, א קאלפיק איז א וואכנדיגע רבישע מלבוש. אבער ס'איז א וואכנדיגע מלבוש. אבער ביי דיר איז אביסל אנדערש, ווייל ביי דיר, היינט ביסטו שוין אויכעט אויף א, איך ווייס, אין אמעריקע רופט מען עס א אינטערטעינער. היינט זיצטו אביסל אויף אזא מין, און די אינטערטעינערס היינט טוהן שוין אויכעט אן בעקיטשעס, רייט? סאו היינט האסטו עס פון ביידע זייטן. און מען זאגט אייביג אזוי ווי ס'גויאישט זיך אזוי אידישט זיך עס, ס'איז היינט א וועלט פון סטייל און פון פעשן, און איים א פעשעניסט, לעטס פוט איט דיס וועי, די פאקט אז איך באלאנג צו א חסידישע וואס יעדער מוז גיין די זעלבע אנגעטון באגרעניצט מיך זייער, און וואלט איך נישט געווען א איד, וואלט איך נישט געוואוינט א איד וואלט איך מסתמא געגאנגען אנגעטון ווי א קלאון. ווייל איך האב ליב סטייל, ס'איז דא זייער אסאך סטיילס היינט וואס דער עולם גייט, וואס איך האב אריינגעברענגט, שטילערהייט דער עולם כאפט אפילו נישט, סארטן בעקיטשעס, סארטן שניטן, סארטן איידיעס וואס איך האב געזאגט פאר די שניידער, מאך מיר אזוי, מאך מיר אזוי, מאך מיר אזוי, ביקאוז כ'האב געוואלט זיין אביסל אנדערש, און דער עולם מאכט עס נאך, היינט זייער אסאך זינגערס גייען קאלערפול אדער אלע מינע פאני בעקיטשעס, טו בי דיפרענט, ווען זיי קומען אריין מ'זאל זיי זעהן, איים א סעלעבריטי, באט יא. אבער ס'איז אריבערגעפארן, כ'האב אפילו געזען ס'איז דא קליפס פון בחורים וואס גייען צו חתונות פון חברים, און זיי גייען אלע פלוצלינג מיט סאמעט דא אויף די בעקיטשעס, און זיי גייען זיך, ס'איז שוין אראפגעפארן א דור, כ'מיין די קומענדיגע דור, די בחורים, אפילו מ'דארף נישט זיין גארנישט, נישט קיין אינטערטעינער, נישט קיין, ס'איז שוין מאדערן, היינט אלע גייען זיך מיט סאמעט אויפן. כ'מיין אז די ערשטע סעלעבריטי, די ערשטע כוכב ביי די אידישע, ביי די חסידישע עולם וואס האט זיך אנגעטון אזוי איז געווען יענקל מילער, די יארמער רב רופט ער זיך, יא. מען זאגט, ער זאגט פארוואס הייסט ער יארמער רב? הגם ס'איז דא א שטעטל וואס הייסט יארמע, נאר ער זאגט אז ער האט געזוכט א רביסטעווע, געוואלט ווערן רבי, און ער האט געזוכט א רביסטעווע, יעדע שטאט איז געווען פארנומען, סאו האט ער מחליט געווען ער גייט ווארפן א פייל אויפן גלאוב, ער האט גענומען די גלאוב פון די וועלט, און ווי די פייל גייט געלונגען, יענע שטאט גייט ער ווערן רבי, און די פייל איז אריינגעפאלן אין ים אריין, פארדעם רופט ער זיך יארמער רב. סאו ער איז געווען די ערשטע וואס האט זיך אנגעטון די רעבישע מלבישים כאטש ער איז א אינטערטעינער. אקעי? די נעקסטע וואס איך געדענק וואס האט זיך אנגעטון אביסל רעביש איז געוועזן ליפא שמעלצער. דאס איז געווארן היינט א נארמאלע זאך אז יעדער איינער גייט. נישט יעדער, כמעט יעדער. יא. איז לאמיר לאמיר אריבער גיין א מינוט צו דיין מעשה, צו די מעשה פון דיין לעבן, און לאמיר אריבער פארן, סאו ביסט געוואקסן אין אנטווערפן, א חסידישע רעבישע משפחה ווי מען זאגט, האסט געלערנט האסטו געזאגט אין ישיבה ביסטו געפארן קיין בעלז, חדר האסטו געלערנט אין אנטווערפן יא? ישיבה ביסטו געפארן קיין בעלז אין ארץ ישראל, און דערנאך חתונה האסט חתונה געהאט קיין ניו יארק, צו א ניו יארקער משפחה. קיין מאנסי, ברוך השם חתונה געהאט צוואנציג יאר, די אייבערשטער העלפן ווייטער געזונטערהייט, כ'האב פינף קינדערלעך. רעבישע משפחה? סעמי רעביש, ס'הייסט איך האב א שוואגער וואס איז א רעבע, מיין ווייב'ס עלטסטע ברודער איז אפיציעל א רעבע, און אז דו רעדסט פון ווייסע בעקיטשעס, ער גייט א ווייסע בעקיטשע שבת, נו ווער? האלט זיך פאר א גרויסע מקובל, ער רופט זיך קאמאדער רב, ער איז גראדע א גרויסע מקובל, ער געבט שיעורים אין קבלה, באט די אלע אנדערע האט מיין שווער געטון, געוויסע מער רעביש, געוויסע ווייניגער, געוויסע בכלל נישט רעביש, סאו דיין שווער איז א רעבע? הא? ניין. דיין שווער אליין? ס'איז דא אזא מושג ביי חסידישע אידן וואס הייסט א שיינע איד. וואס מיינט א שיינע איד? שיינע איד מיינט איינער וואס באלאנגט צו, נישט קיין רעבישע אייניקל, אבער זיין טאטע איז געווען א ראש ישיבה, א דיין, א כ'ווייס וואס, האט אביסל יחוס. סאו מיין שוויגער איז א שטיקל רעבישע אייניקל, אביסל אפאר זיידעס רעבעס געהאט, גאוינג בעק א לאט אוו דזשענערעישאנס, און מיין שווער'ס טאטע איז געווען סאטמארער ראש ישיבה. סאו מיין שווער איז קומט פון א חשוב'ע משפחה. ס'איז עפעס אזוי געדאנק אז ווען מיין מאמע'ס משפחה זענען טאקע נישט רעביש אבער מ'רופט עס אן א שיינע משפחה. ווען דו האסט געוואוינט אין מאנסי מיט וואס האסטו געהאנדלט אויף א פרנסה נאך נאך די חתונה וואס האסטו געטון? איך בין געבוירן געווארן מיט א פענע אין די האנט ווי מען זאגט. דאס מיינט איך האב אייביג ליב געהאט צו מאלן, צו מאלעווען, צו צייכענען, און איך האב ליב געהאט צו שרייבן. און למשל אין חדר האב איך אלע קונטרסים געמאכט אליינס, און אטאמאטיש האב איך געקענט גראפיקה, איך האב מיך אליינס אויסגעלערנט גראפיקה, און איך בין אייביג געווען א צייר, גראפיקאי, שרייבער. סאו מיין חלום איז געווען נאך די חתונה אז איך גיי זיין איינער פון די זאכן. למעשה בין איך בטעות געווארן א במקום אין א חדר ווייל איינער פון מיינע שוואגערס האט געדארפט א סובסטיטוט, א במקום, איך האב אים איבערגענומען, און איך בין געווארן געבליבן א מלמד, און איך האב למעשה זייער מצליח געווען, און איך האב אריינגעלייגט מיינע טאלאנטן אין די מלומדות, דאס הייסט אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, איך האב געמאלן בילדער פאר די קינדער, איך האב געמאכט שיינע גראפיקה פאר זיי, געמאכט שיינע קונטרסים מיט זאכן, און איך האב פארגעלערנט פאר די קינדער משניות און איי פעלט אז ס'פעלט אויס מער המחשה מער ביישפיל סאו כ'האב געמאלן בילדער און כ'האב געמאכט א גאנצע משניות כ'האב עס קיינמאל נישט ארויסגעגעבן מיט בילדער וואס כ'האב אליינס געמאלן אויף ווארד, הער גוט, אויף ווארד, אין ווארד קען מען ארויפגיין דא די אלע קעסטעלעך מיט די אלע ציורים, כ'האב דארט געמאלן בילדער, מענטשן זעען עס גלייבן עס נישט אז ס'איז געמאכט געווארן אויף ווארד, באט ווען מ'הייבט עס אן צו צונעמען זעט מען אז ס'איז ווארד. שוין, איך האב אזוי צוזאמגעשטעלט א גאנצע משניות מסכת יומא, און אזוי ווי איך האב געלערנט אין בעלזער ישיבה, און געווען זייער נאנט מיט בעלזער רב, בין איך געפארן איינמאל קיין ארץ ישראל, ס'איז אויף יום כיפור, איך האב מיטגענומען די משניות, איך האב עס אים געוואלט ווייזן, געוואלט האבן א הסכמה פון אים. סאו, איך בין געווען יום כיפור דארט, מוצ א טאג נאך יום כיפור איז געווען א ריזיגע עולם וואס איז אריינגעגאנגען צו אים, און עס איז געווען א לאנגע ליין, און דער גבאי זעט ווי איך קום מיט עפעס א ספר, און ער איז געווען היימיש מיט מיך, זאגט ער מיך גיי די לעצטע ווייל איך וויל נישט אויפהאלטן, ס'איז זייער מעגליך אז די רב וועט ווערן סטאק, איך וויל דיך נישט, איך וויל נישט אויפהאלטן דעם עולם גיי די לעצטע. גוט אקעי. פארוואס? בעלזער רב האט זייער ליב נייע איידיעס, נייע רעיונות. שוין. איך ווארט און איך ווארט שעות ארוכות, ענדליך ס'איז געקומען צום סוף, און איך שטיי אין די ליין, יעצט די די עולם די ליין איז געווען כמעט ביז זיין בענקל. דריי פיר מענטשן פאר מיר, ער איז שוין געווען נעבעך זייער אנגעשטרענגט, און ווער ס'ווייסט ער איז נישט אזא געזונטע מענטש, ער איז שוין געזיצן אויפן שפיץ בענקל אנגעצויגן, די קאפעליטש איז אים שוין געליגן דא, הי וואס לייק, כ'האב שוין נישט קיין כח, אינמיטן געט ער א ווייז, גענוג געווען, כ'קען שוין נישט. און איך ווייז פאר די גבאי, העי, יו פראמיסד מי, האסט מיר צוגעזאגט. ער גייט צו, ער בעט זיך איין, ס'איז נאך פינף מענטשן, כ'קום אן, און אויפן פלאץ האט ער באמערקט, ער איז אייביג זייער וואכזאם, אויפן פלאץ האט ער באמערקט אז איך האב א עפעס אין מיין האנט, און וואס איז דאס? זענען איך געב עס אים, די סעקונדע וואס ער האט עס געעפנט און ער האט געזען חינוך, ער האט געזען ציור, ער האט געזען די אלע זאכן, ער מאכט זיך באקוועם אויפן בענקל, רוקט ארויף זיין הוט, לייגט די גלעזער אזוי און הייבט אן צו קוקן, סאו די משניות האט אויך געהאט טייטש, מיט א פירוש אויף אידיש, און ער הייבט אן צו ליינען און ער געבט מיך א פרעג, זאג נאר, פון וואו קענסטו אזא גוטן אידיש? אה, ביסט דאך אן אנטווערפענער. סאו. א הכשר פון בעלזער רב אז די אנטווערפענער אידיש ער איז זייער אריינגעטוהן אין אידיש, ווער ס'הערט אים רעדן קען זעהן ער גיבט זייער אכטונג צו נוצן א גוטן אידיש, מ'זאגט אז זיין מאמע האט גערעדט דויטש, און ער האט זייער ליב א פערפעקטן אידיש, סאו ער האט עס גלייך געמערקט אויפן וועג פון שרייבן, און די זעלבע אידיש האב איך גענוצט אין מיינע אויסגאבעס קינדליין און הונדערט, ווייל ס'פלעגט מיך קרענקן צו זען ווי צייטונגען, למשל די אמעריקאנער צייטונגען שרייבן וואקסינאציע, יא, וואס מיינט א וואקסינאציע? ס'קומט פון די ווארט נו? וואקסין. וואקסין, אבער אויף אידיש רופט מען עס א איינשפריץ, ס'איז דא א ווארט אויף דעם. איינשפריץ, יא. אזוי דא אן א שיעור ווערטער וואס מ'גיבט א לייג צו די ציע, די אמעריקאנער, און ס'ווערט א ווארט, א נייע ווארט, מען נעמט ענגליש, מען לייגט צו א צדיק מיט א עין, בינגאו א נייע ווארט. ס'איז מיר זייער, כ'האב נישט געקענט פארטראגן צו ליינען די אלע אויסגעלאנגע ווערטער בשעת ס'איז דא געהעריג א ווארט אויף דעם אין אידיש. סאו איך האב מורא'דיג, איך האב איינגעפירט א נייע סארט אידיש אין די, אין די ליין, אין די ליין, אין די ליטעראטור וועלט, וואס איז געווען מער גאליציאניש און מער ריכטיג אידיש געשריבן. ס'איז געווען א תקופה וואס איך פלעג ווייזן סלייד פרעזענטאציעס, דאס הייסט איך פלעג נעמען א נושא למשל איבער א חיה, אדער איבער א מלחמה למשל איבער סאדאם חוסעין'ס מלחמה די ערשטע גאלף יא מלחמת המפרץ הראשון, כ'האב געמאכט א גאנצע סלייד פרעזענטאציע, כ'האב דאונלאודעד פון די אינטערנעט כל מיני בילדער, און כ'האב געוויזן א סלייד פרעזענטאציע, מ'פלעגט זיך רופן אין פלעצער צו ווייזן פאר די קינדער, ס'איז געווען אינטערטעינמענט. אבער איך האב אלץ געהאט אזא אז ס'איז נישט דא קיין אויסגאבע פאר קינדער, דאס מיינט ס'פלעגט זיין צייטונגען פאר ערוואקסענע, פאר קינדער פלעגט כמעט גארנישט זיין, עס פלעגט זיין ביכער אבער נישט קיין אויסגאבעס א וועכנטליכע מאגאזין. און איך קום פון בעלגיע וואס אין בעלגיע קאמיקס ווער ס'ווייסט די דאנעלד דאק מיט די טיני מיט די טיני ביכל ס'דא כל מיני זענען זייער אריינגעטון אין קאמיקס די גויאישע וועלט דארט. און זייער אסאך אידישע משפחות אפילו חרדישע פלעגן אריינברענגען די דאנעלד דאק מיט די סיסקע וויסקע הייסט עס, מיין טאטע האט עס נישט אריינגעלאזט מיין טאטע איז געווען זייער א פרומער, אבער איך האב אלץ געפארשט פארוואס איז נישטא קיין אידישע, so איך האב אלץ געהאט א חלום אז איך וויל איין טאג ארויסגעבן א אויסגאבע נאר פאר קינדער, עס גייט האבן קאמיקס, עס גייט האבן אסאך knowledge, אסאך וויסנשאפט וואס מען לערנט נישט אין חדר, נאר אראפגעלייגט אויף א אינטערעסאנטע וועג, סיי אידישע וויסנשאפט און סיי וועלטליכע, okay? So איך האב אנגעהויבן מיט א אויסגאבע וואס הייסט קינדליין, אפילו די נאמען, כ'האב בין זייער אריגינעלע מענטש, כ'האב ליב צו זיין יצירתי קריאטיוו, so די נאמען איז א ווארט וואס איך האב אויסגעטראפן, צוזאמען actually מיט ליפא שמעלצער, מיין גוטער חבר זיינער. Oh wow. ליפא שמעלצער חוץ פון א זינגער איז ער זייער זייער א טאלאנטפולע מענטש, very זייער קריאטיוו, דארף עס נישט זאגן, זעט זיך זיינע ארבעט. So מ'האט געמאכט די קינדליין וואס דאס איז געווען א נייע מושג, א נייע מציאות אין די חרדישע וועלט צו האבן א אויסגאבע נאר פאר קינדער וואס איז געבויט אויף וויסנשאפט. פארשטייט זיך מ'האט יעדע זאך אריינגערוקט תורה, אידישקייט, ווייל ס'איז א פרומע אויסגאבע, יא. פאר כ'האב געעפנט בין איך ארויפגעגאנגען צו איינע פון די רעבעס ווייזן וואס איך וויל טון, איינע פון מיינע cousins גראדע, גרויסע רעבע, ער זאגט מיר קאמיקס? קאמיקס איז א טרייפענע זאך. פאר די דיזני איז געווען קאמיקס. דו גייסט ברענגען קאמיקס ביי אידישע קינדער? גייסט מאכן קינדער זאלן זיין addicted צו דעם? קאמיקס איז addictive. האב איך געזאגט די רבי, די רבי זאל מיר גלייבן אז דאס גייט העלפן די קינדער און נישט פארקערט. Okay. כ'בין ארויסגעקומען, ס'איז געווען זייער אסאך פרומע וואס זענען געווען ברוגז אביסל, און ביזן היינטיגן טאג איז דא אזעלכע מענטשן וואס ברענגען נישט אריין קיין קאמיקס, הגם ס'האט זיך אסאך נאכגעלאזט, אבער בשעת איך בין ארויסגעקומען איז געווען א שטיקל התנגדות, א קעגנשאפט צו דעם אז ס'איז דא קאמיקס. דער רבי האב איך געטראפן דריי יאר שפעטער, זאגט ער מיר איך בין דיר שולדיג אן apology, איך וויל דיך איבערבעטן. פרעגט ער וואס הייסט? געדענקסט אז איך האב דיר געזאגט אז קאמיקס איז נישט גוט, און דו האסט געזאגט אז קאמיקס איז יא גוט? איך האב דעמאלטס אפילו צוגעלייגט אז פאר קינדער וואס פלאגן זיך מיט ליינען מיט קריאה איז דאס א גוטע tool זיי צו מאכן וועלן ליינען. ער זאגט מיר איך האב א אייניקל וואס האט געהאט פראבלעמען מיט קריאה, איך האב מיר דערמאנט וואס דו האסט געזאגט, so איך האב אים געגעבן א קינדליין צו ליינען. ער איז געווען נייגעריג, ער פלעגט צוקומען צו מיר זיידי דערצייל מיר וואס דא שטייט, איך האב אים געזאגט ליין אליינס. און אזוי ווי אין די באלאנען פון די קאמיקס איז דא ווייניג טעקסט און ס'האט פינטלעך איז עס גרינגער, און די נייגעריגקייט צו וויסן וואס די בילד איז האט אים אזוי געצויגן אז ס'האט אים געמאכט זיך מתגבר זיין, זיך שטארקן אויף זיין שוואכקייט פון קריאה, און ער האט אנגעהויבן צו ליינען, און ער ליינט היינט נאר בזכות דאס וואס דו האסט געמאכט קאמיקס, איך וויל דיך איבערבעטן. פארן אוועק מאכן קאמיקס. נאכדעם פלעג איך צולייגן זייער אסאך היסטאריע, למשל איך האב גערעדט פון א טור, איך האב גערעדט פון א חיה, האב איך אלץ געזוכט צו טרעפן ווי די חיה ווערט דערמאנט אין די תורה, צו ס'איז כשר צו ס'איז נישט כשר, אזוי עס צו מאכן אז ס'זאל זיין שווה לכל נפש, ווי מיין באבע פלעגט זאגן ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלקים ואדם. וועלכע יאר רעדסטו? ווען ביסטו געווען א מלמד און ווען ביסטו אריבער צו עפענען די מאגאזין? איך האב חתונה געהאט תשס"ג, דאס וואר אין 2003. 2003, יא. איך האב געווען א מלמד ביז בערך ניין יאר צוריק, און דעמאלטס האב איך געעפנט קינדליין. קינדליין האט זיך אנגעהויבן מיט א אויסגאבע פון 32 זייטן, און ס'איז ארויף מער און מער און מער און מער. ביז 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 2013 נאר צו פארשטיין די דאטעס, ביז 2013 ביסטו געווען א רבי בערך? 14 און דעמאלטס האסטו געעפנט קינדליין? כ'האב אויכעט, כ'בין אויכעט געווען, מ'קען נישט לעבן פון זיין א מלמד, מלמדים צאלט מען זייער ווייניג, זייער זייער ווייניג, און איך וואונדער מיר פארוואס, ווייל עכט חינוך איז די וויכטיגסטע זאך פאר א מענטש, און מ'טראסט די מענטשן מיט אונזערע קינדער, די מענטשן וואלטן געדארפט ווערן באצאלט די מערסטע. But יעדע מלמד דארף צונעמען א זייטיגע דזשאב, so איך פלעג ארבעטן overtime אלס א גרעפיקער, אלס א שרייבער פאר צייטונגען, so איך האב אסאך געארבעט מיט צייטונגען, ממילא האב איך מיך אנגעהויבן אויסצוקענען די ביזנעס חלק שבו, און אזוי מיט די צייט האב איך מער און מער געבויט פרטים, גע collect ט information וואס אלץ איך דארף קענען פאר א צייטונג, און מיין ווייב איז זייער גוט אין finance, און זי האט געארבעט אין פארשידענע companies אלס א bookkeeper, so איך צוזאמען מיט איר האבן געעפנט די קאמפאני, זי איז געווען די bookkeeper, זי האט געפירט די financial חלק, און איך בין געווען די ארטיסט, און איך האב געארבעט מיט די mailers, למשל א חבר דיינע, אהרן זאב בערנשטיין. יא, א גוט, ער איז געווען מיין חברותא אין ישיבה. Okay. So מאטי העלער, גדי פאלאק, אברהם זמורה, און מיט די צייט האב איך אפילו אנגעהויבן אריינצוברענגען גוי'אישע mailers, ווייל ס'איז געווארן אזוי טייער, די אידישע mailers האבן אנגעהויבן צו בעטן אזויפיל געלט, האב איך גענומען גוי'אישע mailers, און איך האב זייער אסאך געדולד אויסצולערנען מענטשן זאכן, איך האב א חוש. צו מסביר זיין זאכן פאר מענטשן זייער קלאר, איך בין א גוטע, קען גוט מסביר זיין זאכן, סאו איך פלעג נעמען גוי'אישע מעלערס, וואס כ'האב געטראפן אויף די אינטערנעט, פון ארגענטינע צו פון פארטוגאל צו כ'ווייס ווי, און איך האב אים אויסגעלערנט ווי אזוי צו מאלן א איד, ווי אזוי א פרומע איד פירט זיך אויף, ווי אזוי א רבי פירט זיך אויף, ווי אזוי גייען אנגעטון, למשל רעכטס אויף לינקס, לינקס אויף רעכטס, די אלע מיני אזעלכע זאכן, אלע מיני דקות'דיגע זאכן, און די, און איך פלעג שרייבן אז דאס איז געמאלן געווארן דורך ר' יצחק הלוי, נישט קענסט זאגן חס ושלום אז א גוי האט עס געמאלן, סאו האב איך אזוי געמוזט טון, ווייל איך האב געארבעט מיט גוי'אישע מעלערס אויך. איך די כ'האב פריער דערמאנט די מעשה פון מיין זיידע אין די וואלד אז ס'איז דא א ביכל אויף דעם, יא, איך האב געמאכט א קאמיקס פון דעם, איך האב גענומען א ציירת וואס הייסט דבורה קאטאווסקי, זי איז א רוסישע, און פארשטייט זיך איך האב געארבעט מיט איר און זי האט געמאלן די גאנצע מעשה אין קאמיקס, און פארשטייט זיך איך האב געמאכט זיכער אז זי מאלט נאך ווי אזוי די מענטשן האבן עכט אויסגעזען, און פון די וואס איז נישטא קיין בילדער האב איך גענומען בילדער פון זייערע אייניקלעך, וואס מען זאגט אז זיי זעען אויס ווי די זיידע האט אויסגעזען אלס קינד ווי די באבע האט אויסגעזען אלס קינד, און איר געגעבן די בילדער און אזוי געמאכט די מעשה. סאו כ'האב געהאט איין עלטער מומע וואס איז לעצטנס אוועק, זי איז געווען די יונגסטע קינד, די איינציגסטע קינד פון רבי יאסעלע וואס האט נאך געלעבט ביז לעצטנס, זי האט געהייסן פייגעלע, פייגעלע לויפער, זי האט געוואוינט אין וויליאמסבורג, סאו בשעת איך האב געארבעט אויף די קאמיקס, האב איך געוואוסט אז ס'דא געוויסע אינפארמאציע וואס איר שוועסטער העסי, די באבעווער רעבעצן, האט געש ווען זי האט געשריבן די ביכל האט זי עס אויסגעלאזט. צוליב פארשידענע סיבות, און איך האב געוואלט מברר זיין פרטים, בין איך אריבערגעגאנגען צו איר אינמיטן מאכן די קאמיקס, און כ'האב עס איר געוויזן, און זי האט מיר פארשטייט, זי האט מיך צוגעהאלפן פארשידענע זאכן, אבער זי איז געווען אויסער זיך, ווייל זי איז אויך אין די מעשה, און זי איז געווען אויסער זיך אז דבורה קאטאווסקי האט געמאלן די זעלבע קליידער וואס זי האט געטראגן. און ווי ווייסט זי וועלכע שיך איך האב געהאט? ווי ווייסט זי וועלכע קליידער, וועלכע סוועטער איך האב געהאט? האב איך געפרעגט פאר דבורה קאטאווסקי, וואס איז טאקע פשט, וויאזוי האסטו געקענט צוטרעפן? זאגט זי, זייער פשוט, איך קום פון די זעלבן געגנט. איך ווייס וואס מ'האט דעמאלטס געטראגן. אינטערעסאנט. סאו מילא ס'האט געקענט זיין א פרייער אדער אפילו א גוי פון פון די אלטערע גענעראציאן וואס האבן נאך געוואוינט אין די דערפלעך און די שטעטעלעך אינדערהיים, סיי זיי האבן געקענט די איד און סיי זיי האבן געקענט די הלוך ילך, די גאנצע באנעמונג. היינט האט זיך אלעס מאדערניזירט עד כדי כך אז אפילו א אידישער מעלער האט היינט א פראבלעם טאמער האט ער נישט קיין איינער וואס באגלייט אים, האט ער זייער א שוועריגקייט צו קענען אפמאלן א אלטע חסידישע מעשה פון די היים, ביקאוז ס'האט זיך אלעס געטוישט, יא, א רייכע מענטש גייט היינט מיט א מערצעדעס אדער מיט א טעסלע, און ער גייט נישט אנגעטון ווי א פריץ, ווי א באראן, ער גייט אנגעטון, גייט נישט אנגעטון ווי די כל, אלעס האט זיך געטוישט, אונז זעמיר געבליבן די זעלבע, אונז גיימיר נאך אנגעטון אזוי. זאג מיר, ווען דו האסט אנגעהויבן, ווען דו האסט אנגעהויבן מאכן די קינדליין, דו האסט געטראכט אז ס'גייט זיין אזא הצלחה אזוי ווי ס'איז? איך בין א גרויסער בעל דמיון, איים א ארטיסט, און איי העד א וויזשען, און אזוי ווי איך האב געדילט אזויפיל יאר מיט קינדער, איי סאו איט העפענינג, איך האב געזען אז ס'גייט געשען. איך האב געזאגט פאר מיין פאר מיין מענטשן, איך האב געוויזן די פארמולע פון די ביזנעס, אז עס גייט פארקויפן 5000 קאפיס ביז צען וואכן. בשעת וואס אין די אידישע מארקעט די גרעסטע צייטונג האט נישט פארקויפט קיין 3000 קאפיס. Wow. באמת? ווען איך האב געזאגט 5000, הא? כ'האב נישט געוויסט. יא, דו ווייסט וויפיל מאכן, וויפיל קאפיס פארקויפן? היינט פארקויפט זיך אסאך מער. מענטשן גייען קארג, מענטשן, כ'ווייס נישט. ס'איז נישט געווען אזוי אריינגעטון אין ליינען די עולם. און איך האב געהאלטן אז ס'גייט אריינקומען קאמיקס, ס'גייט אונטערצינדן די קינדער, און ס'גייט גיין ווי מצה וואסער. און איך האב אויסגעפירט. עד כדי כך אז קינדליין איז אנגעקומען דאכט זיך אויב געדענק איך גוט צו פערצן טויזנט קאפיס. Wow. א נאמבער וואס קיינער היינט פארקויפט נישט. יא אלעס איז ארויף. אלע צייטונגען פארקויפן היינט מער, ס'איז געווארן א סטייל, איך קען זאגן אז איך האב א גרויסע יד אין דעם אז צייטונגען היינט האבן קאמיקס און האבן אסאך נאלעדזש, איך נעם קרעדיט אויף דעם פולי, און דאס וואס זיי פארקויפן מער נעם איך אויך קרעדיט ווייל קיינער האט נישט משקיע געווען אין דעם, איך געדענק איך האב אויפגענומען יאיר וויינשטאק אלס א שרייבער, יאיר וויינשטאק קענסט דאך, איז א גרויסער ריזיגער שרייבער, און ער בעט געלט ווייל ער דעזערווט עס, ער איז א מעגא שרייבער, און קיין צייטונג כמעט האט אים נישט געהייערט, אפילו די משפחה פלעגט אים צאלן באבקעס, און איך האב אים שיין געצאלט, האט ער מיר געזאגט דו ביסט דער ערשטער עורך פון עורך ראשי פון א צייטונג וואס זאגט נישט עולם איז גולם, וואס איז מעריך סיי די ציבור און סיי די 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 אומנים. ווייל ביז דעמאלטס איז געווען אזא זאך וואס ביליגער וואס ביליגער, מען נעמען גארבעדזש מיט איבערשרייבן ארטיקלען, איך געדענק ווען געווען א קינד איך פלעג ליינען די אידישע ליכט, איך האב געהאט אלע אידישע ליכטס און איך האב געקענט זען ווי זיי לייגן איבער מעשות נאך אפאר יאר עס ווערט ריסייקלד, און איך האב געדענקט איך האב עס געזען דארט און דארט האט ער געלייגט א צווייטע נאמען פון א צווייטע רבי, געריקט אהין געריקט אהער, ס'איז לעבעדיג. ס'איז געווען ביז מיינע צייטן האט מען מורא'דיג מזלזל געווען און מ'האט געהאלטן אז די עולם איז גולם, די עולם פארשטייט נישט קיין קוואליטעט. איך האב אנגעהויבן צו גיין קוואליטעט. סיי די. פעידזשעס, סיי די מעילערס, סיי די שרייבערס, זיי האבן נישט געקענט גיין אויף וויקיפידיע און שרייבן אין די וועלט אריין, זיי האבן געמוזט דאס אויספארשן, עד כדי כך אז איך בין געווען די ערשטע אידישע צייטונג וואס האט אראפגעשיקט, וואס איז אראפגעפארן צו א פלאץ כדי עס צו באשרייבן. איך האב געמאכט א נסיעה קיין קראקע און קיין פראג, מיטגענומען א סטעף, א פאטאגרעפער מיט היסטאריקערס אראפצופארן צו דעם פלאץ און ארויסגעבן א ביכל אויף פראג און קראקע וואס אונז האבן געפארשט אויפן פלאץ. ס'איז פארדעם נישט געווען אזא מושג ביי די אויף די אידישע שפראך אין די חרדישע וועלט. סאו איך נעם אסאך קרעדיט אויף דעם אז די קינדער וואס זענען אויפגעוואקסן מיט דעם האבן אסאך מער וויסנשאפט וואס א דור פריער אין יעדע זאך, צו ס'איז אין היסטאריע צו ס'איז אין נאטור, סייענס, יו נעים איט. יא, איך מוז זאגן, איך ווייס נישט אויב דער עולם וואס וועט זען די ווידעא ווייסט אלע, אבער איך וויל נאר זאגן וואס איך האב געוואקסן, איך האב געוואקסן פאר קינדער, וואס איז געווען פאר קינדער, אונז האב געהאט די ברכה אין שטוב, דאס איז געווען א קארלינער, א קארלינער זאך, אבער אבער אויך עס פארקויפט זיך זייער גוט, און ס'איז דא אבער מעשות מיט ווערטער אויף די פרשה, ס'איז נישט ספעציעל פאר קינדער, ס'איז שווארץ ווייס, און ס'איז נישטא קיין קאמיקס דאס איז זיכער, דעמאלטס איז דא, ס'איז געווען דער אידישער שטראל, די אידישע ליכט, דאס איז געווען אויף אידיש, און ס'איז געווען וואס אונז האבן געליינט אויך אויף עברית איז געווען פון המודיע, זיי האבן געהאט א אויסגאבע פאר קינדער, און איין קאמיקס פון אונטן און איין איין קאלום, איך מיין אינמיטן איז געווען, און ס'איז געווען מרווה לצמא וואס אונז האבן באקומען אויך, דו האסט באקומען מרווה לצמא? דו ווייסט וואס איך רעד? איך ווייס וואס דו רעדסט, מרווה לצמא הייסט די שטערקסטע. יא, ס'איז געווען פון אונטן אויכעט א קאמיקס דאכט זיך מיר, און דאס איז געווען ספעציעל פאר קינדער, מרווה לצמא איז אויכעט, און דאכט זיך מיר דאס איז דאס, דעמאלטס המבשר איז נאכנישט געווען דעמאלטס, איז המבשר פאר קינדער אויך נישט געווען, יא, און דעמאלטס דו ביסט געקומען און דו האסט געמאכט, 2014 איך בין שוין נישט געווען קיין קינד אבער שוין געווען חתונה געהאט אבער נאכן חתונה אבער יא ס'איז אסאך. איך האב געמאכט א מהפכה אין דעם, עד כדי כך אז אפילו משפחה אויף עברית און אויף ענגליש, זייט איך בין ארויסגעקומען האבן זיי צוגעלייגט מער קאמיקס און מער תוכן פאר די קינדער, ווייל מ'האט געזען אז ס'ווערט א קאמפעטישן. רבי יענקעלע פשעווארסקער פלעגט אייביג זאגן אז נאך א מזל אין אנטווערפן איז דא צוויי תלמוד תורה'ס, אזוי איז דא קאמפעטישן, אזוי לערנט מען, ווען נישט וואלט עס געווען איין תלמוד תורה וואלטן די מלמדים געזיצן מיט די קינדער א גאנצן טאג און געקלאצט. ווען ס'איז דא קאמפעטישן הייבט עס אויף די קוואליטעט פון אלעס. כ'בין אריינגעגאנגען צו ר' שמעיה גרינבוים, שמעיה גרינבוים איז איינער פון די סאטמארע גרויסע מגידי שיעורים, און ער האט געמאכט א משניות סייעתא דשמיא, סאו ווען איך האב געמאכט משניות וואס הייסט סייעתא דשמיא? יא, ס'איז אזוי ווי ארטסקרול אבער אויף א מער אנדערע סטייל, און ס'איז זייער פאפולער אין די וועלט. איז דער רב שמעיה איז געבט א שיעור אין ראדני אין סאטמאר יו נאו, און ווען איך האב ארויסגעקומען מיט מיין משניות, איך האב עס געוואלט פרינטן, איך האב עס קיינמאל נישט געפרינט, עס איז געווען מיט די בילדער מיט אלע זאכן, האב איך געגאנגען נעמען הסכמה פון אים, האט ער געזאגט, ס'איז אזוי פאני זאגט ער מיר, דער טאטע פארשטייט אז ווען ס'קומט צו עירקאנדישן, צו א קאר, צו די מיני באקוועמליכקייטן, דאס מעג מען ווערן מאדערנעזירט, דאס מעג מען ווערן פארגעשריטן, אבער חינוך טאר מען נישט רוקן פארוואס, קענסט מיר מסביר זיין פארוואס? זאג איך אז דער טאטע פארשטייט אז ער דארף האבן א האנדא אדיסי, ער דארף האבן א טעסלע, דארף די קינד אויכעט מער אין חדר, ער דארף סיי מער עדיוקעישאן און אפילו די מעטאדן וואס מען נוצט אין חדר זאל זיין מער פארגעשריטן, אלעס רוקט זיך פאראויס, דאס איז נישט קיין שום חסרון, און ער האט עס געשריבן אין מיין הסכמה, טאקע נישט מיט די ווערטער באט ער האט געשריבן זייער ענליך, און זאלסט וויסן ס'איז דא זייער אסאך כפירות ביי כלל ישראל, ביי די פרומע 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 עולם וואס שטופט דאס זייער שטארק. נאר מען קען נישט טוישן זאכן אין איין מינוט. דערצייל מיר אביסל וואס איז געווארן מיט קינדליין און וואס האט דיך געשטופט צו עפענען הונדערט, דיין צווייטע מאגאזין? ס'איז געוועזן א דיספיוט, ס'איז געוועזן א סכסוך, וואס די סכסוך גייט נאך יעצט אן, און אזוי ווי איך בין א פאזיטיווע מענטש, כ'וואלט עס געסקיפט, כ'האב געדארפט ארויסגיין פון דארט, ווייל אזוי האב איך פארשטאנען, כ'האב געעפנט הונדערט, פון קינדליין, און איך האב געעפנט שפעטער א מאגאזין הונדערט, און ס'עקזיסטירט נישט, פארוואס פארווען פארווי, לעטס קיפ סמיילינג. אונז זענען די אידיש ליגע, יא, אונז זענען פאראינטערעסירט זייער שטארק אין אידיש ספעציפיש, ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט די שפראך, די נושא פון די שפראך, איך ווייס נישט וויפיל די פרומע צוקוקערס וועלן וויסן, אבער אין די פרייע וועלט פון אידיש איז געווארן אזא זאך וואס הייסט כלל שפראך, אדער ייווא אידיש אזעלכע רופן עס, וואס איז א מין סטאנדארט פון די אידיש, וואס איז א מין פשרה צווישן די ליטווישע און די פוילישע און די אוקראינישע דיאלעקט, די אונגארישע זענען כמעט נישט אריינגערעכנט דארט. עס איז א מין פשרה און דאס איז די סטאנדארט הייסט עס. איז ווען מ'קומט צו שרייבן, יא, ס'איז מער ארבעט פאר א שרייבער אדער פאר א רעדאקטער, פאר א עדיטאר, יא. ווען מ'קומט צו שרייבן, וועלכע אידיש האסטו גענוצט ביי קינדליין? האסט שוין גערעדט אביסל אז דו האסט גענוצט די מער גאליציאנע אידיש, אבער דו ביסט געגאנגען מיט עפעס כללים, האסט גענוצט ווערטערביכער, וואס איז געווען דיין, כ'וועל דיר זאגן יא, אזוי. דיין גאנג? כ'גלייב נישט אז איך רעד די accent וואס מיינע זיידעס און באבעס האבן גערעדט, זיי האבן mostly גערעדט מער די אונגערישע accent, more or less. די accent וואס איך האב איז די אנטווערפענע accent, אויך נישט אינגאנצן. אין אנטווערפן רוב עולם רעדט א גאליציאנע סארט אידיש, דאס מיינט סיי די אקצענט און סיי די ווערטער וואס מען נוצט אין אידיש איז זייער גאליציאניש, און די סיבה איז פשוט מסתמא, I guess so, ווייל רוב תושבים, רוב איינוואוינער נאכן קריג אין אנטווערפן זענען געווען גאליציאנערס, פאר די זעלבע סיבה פארוואס דא אין אמעריקע רעדט יעדער איינער אפילו איינער וואס שטאמט פון גאליציע רעדט א אונגארישע אידיש מיט א רייש און מיט די אויסדרוק איז ווייל דא רוב עולם איז געוועזן אונגארישע so ממילא איז געבליבן די אונגארישע סארט אפקלאנג אין די אידיש. הגם מיין accent האט זיך שוין געטוישט היפש, איך וואוין שוין אין אמעריקע באלד 20 יאר, און ממילא קענסט הערן אויף מיין אידיש אביסל אזוי און אביסל אזוי, אבער ס'איז אינטערעסאנט, מיינע קינדער באמערקן עס, מיין ווייב באמערקט עס, אויב איך בין אין אנטווערפן אדער איך רעד צו אן אנטווערפענער, צו ס'איז מיינע געשוויסטער אדער וואס, אטאמאטיש וועט זיך פון זיך אליינס מיין accent טוישן מער צו אן אנטווערפענע accent, ווי די רייש וועט ווערן א ח, אזוי ווי מ'האט גערעדט אין גאליציע. so basically, ס'איז דא צוויי נקודות אין דעם, די ערשטע נקודה איז ווי אזוי מ'טוט ארויסזאגן די רייש, דאס איז איינע פון די שטארקע חילוקים, אן אונגארישער רעדט מיט א רייש, און א גאליציאנער רעדט מיט א רייש, און אין אנטווערפן רעדן אפילו די גאר אונגארישע רעדן אויך מיט א ח, נישט מיט א ר. הגם ס'איז זייער אינטערעסאנט, פלעמיש, נעדערלאנדס, די שפראך וואס מ'רעדט אין בעלגיע, איז גראדע מיט זייער א שווערע רייש. ווען מ'רעדט פלעמיש, ווען מ'רעדט נעדערלאנדס, קענסט עס ארויסזאגן? נוצט מען א heavy רייש אזוי ווי די אונגארישע. אינטערעסאנט. ס'איז נישט אזוי ווי די פראנצויזישע וואס זיי נוצן א ח. okay? נו זאג ארויס, לאמיר הערן, ווי אזוי די פלעמישע? געב מיר א ווארט מיט א רייש. אין פלעמיש אפילו. Goeiemorgen, goeiemorgen, א גוט מארגן. Goeiemorgen, ווי הייסט די ר? יא. so, און די ח, ח איז א CH, זאגט מען סתם אזוי, מען רעדט שוין יא פון דעם, אין בעלגיע איז א CH א ח, אין האלאנד איז עס א ח, so א ח איז איינע פון די זאכן וואס קיין שום מענטש קען נישט זאגן נאר איינער וואס איז געבוירן געווארן אין בעלגיע. Even you're gonna try, you're not gonna be successful, זעלטן וואס מען זעט מענטשן וואס אימיגראנטן וואס קומען וואוינען קיין בעלגיע, וואס זיי קענען אדאפטירן די ח, but כ'קען נישט אריינגיין אין דעם. so נאכדעם איז דא נאך א נקודה אין די אידיש, קיין איינער היינט, נישט קיין ארץ ישראל'דיגע אידן, נישט אמעריקאנע אידן, און נישט אייראפעאישע אידן, רעדן די אידיש וואס מ'האט גערעדט פארן קריג. ס'איז פארן קריג געווען א רוסישע אידיש וואס די ליובאוויטשער רעדן נאך אביסל, וואס איך וואלט געזאגט אין ארץ ישראל די קארלינער האבן עס אביסל, נאכדעם איז געווען די אונגארישע אידיש, ס'איז געווען די גאליציאנע אידיש, היינט יעדע לאנד איז די אידיש געווארן אנדערש, פאר די זעלבע סיבה וואס ס'האט עקזיסטירט א רוסישע אידיש מיט א גאליציאנע אידיש מיט א אונגארישע אידיש. דער בעלגישער רעדט א צווייטע מין אידיש ווי דער ווינער, און דער ווינער רעדט א דריטן אידיש, און די אמעריקאנער רעדט נאך א אנדערע אידיש, און די און די מאנטריאלער רעדט א אנדערע אידיש, און די לאנדאנער רעדט א אנדערע אידיש, because everybody is using די accent און די words וואס ס'איז דא אין די לאקאלע שפראך. אינטערעסאנט איז, לדעתי, די אידן פון אנטווערפן רעדן נאך די מערסטע ארגינעלע אידיש. אין א געוויסע זין כ'וואלט געמעגט זאגן טאמער די ווינער אידן וועלן נישט זיין ברוגז, מער ווי די ווינער און מער ווי די שווייצער, הגם דארט רעדט מען אויך דויטש, but somehow די אידיש אין אנטווערפן האט צו זיך א געוויסע ארגינעלקייט, פון וואנט ווייס איך דאס? ווייל איך האב געהערט אסאך גאליציאנע אידן, איך געדענק אסאך Holocaust survivors, און ס'איז זייער זייער ענליך. איך מוז דיר נאר זאגן אז דו ביסט נישט די איינציגסטע וואס זאגט עס, אסאך חסידים וואס איך האב געמאכט אינטערוויוען, איך האב געמאכט א אינטערוויוען מיט כ'מיין קנאפע 200 חסידים ארום די וועלט, פון אלע פון אלע יארן, פון אלע קהילות, אסאך זאגן אז די אנטווערפענע אידיש איז קרוב צו וואס זיי האבן געהערט פון די זיידעס אינדערהיים, אסאך זאגן עס, דו ביסט נישט די ערשטע. הגם ס'איז אריינגעמישט אויכעט פלעמישע ווערטער, למשל. פח אשפה, מיסט, garbage, רופן זיי פולבאק. עס איז גענומען א ווארט פון פלעמיש וואס מען האט מען האט עס געקאשערט, מען האט עס גע'טובל'ט אין די מקווה. ס'קומט עכט פון די ווארט וועלבאק. וועלבאק מיינט וועל מיינט שמוץ, באק מיינט א באקס. וועלבאק. מען רופט עס פולבאק אויף אידיש. ס'דא אסאך אזעלכע אינטערעסאנטע ווערטער אין אנטווערפן וואס בעצם איז גענומען פלעמישע ווערטער וואס מען האט משנה צורה געווען, נישט נאר דאס, ס'איז דא אפילו פראנצויזישע ווערטער אויך, למשל א מדרכה, א sidewalk וועלן זיי רופן א טראטואר, א truck, א משאית וועלן זיי רופן א קאמיאן, פון קאמיאן. דער טראטואר איז אריין אויך צו די ירושלימ'ע אידיש, מיין טאטע זאגט טראטואר, ער זאגט אפילו טראטעוואל אסאך מאל, עס איז א פארמאציע פון די ווארט טראטואר מיין איך. און דאס כשר'ן ווערטער פון די לאקאלע שפראך איז א זאך וואס אידן פלעגן אייביג טון. אפילו דא אין אמעריקע איז דא געוויסע ווערטער אין אידיש וואס שטאמט פון ענגליש אבער ס'איז אזוי פארדרייט, אבער דאס איז א איד, א איד האט אלץ ליב צו דרייען. okay? דאס איז אונזער nature. איך, וואס איך קען קען איך, און וואס איך קען, האב איך נישט מורא זאגן אז איך קען נישט, ווייל איך מוז נישט אלעס קענען. איך בין נישט געווען די בעסטע מיט ספעלן, okay? I knew it, כ'האב געוואוסט אז ווען איך שרייב אן ארטיקל קען די עולם פילן לייוו, רואים את הקולות. אבער אין ספעלן בין איך נישט געווען די בעסטע ווייל מ'האט עס אונז קיינמאל נישט אויסגעלערנט. כאטש אונז רעד מיר אידיש, האב איך אויפגענומען מענטשן וואס זענען געווען מומחים אין ספעלן, און טאקע איך האב גענומען גענוצט גאליציאנער ווייל איך האב נישט געקענט סובל זיין די, ווי איך האב פריער געזאגט די וואקסינאציע kind אויף אידיש, די, איך פלעג עס זאגן, פלעג עס רופן יונגליש, זיי האבן געמישט פון אידיש מיט ענגליש, איך האב עס נישט געקענט סובל זיין, איך האב עס נישט געקענט פארטראגן, so איך האב אויפגענומען מגיהים, אז ס'מיינט איינער וואס קוקט איבער און פאררעכט די spelling פון יעדעם איינעם, און אויף דעם מהלך זענען זיי געגאנגען, מער אויף די גאליציאנער וועג, יא. אפילו מיט ספעלן און אויסדרוקן קורץ, נישט אויסגעצויגן. מיט וועלכע סטאנדארט ארבעטן די מגיהים? איך האב גענומען גאליציאנער מגיהים, באבובער חסידים, און זיי האבן געארבעט מיט די סטאנדארט פון די ארגינעלע אידיש. יעצט ווען איך האב געהאט א דין ודברים, א וויכוח, א טענה'ריי, ווי אזוי מען זאל ארויסזאגן די און די ווארט, למשל, olives, זאל מען זאגן איילבירטן אדער olives? Olive oil? וויאזוי זאגט מען עס? אבער זיי מסביר געווען אז ענגליש קומט אויך פון די גערמאנישע שפראכן, ממילא נישט ווייל ס'איז, נישט יעדע ווארט וואס sound ענגליש איז א טעות. אליוון איז די עכטע ווארט פאר זיתים. און כ'פלעג זיי זאגן, גיי יעצט ארויף אויף Google Translate, לייג אריין די לשון קודש'דיגע ווארט, translate צו German אדער צו Dutch, וועסטו קענען דערקענען וואס די ריכטיגע ווארט איז. ווייל איך האב געהאט א טייטש משניות, און מיין טייטש משניות בין איך געפארן אויף דעם אופן. און זייער אסאך ווערטער וואס ס'איז נישט דא אין די אידישע ווערטערביך, ווייל most אידישע ווערטערביך האבן פרייע מענטשן געמאכט, נישט רעליגיעזע, און זיי האבן נישט געהאט, זיי האבן נישט געדארפט דיעלן מיט אלע ווערטער וואס אונז דארפן דיעלן אין די חומש, רשי, גמרא, משניות, וואס נישט אלע ווערטער איז באקאנט דארט, ממילא נישט יעדע זאך האט א טייטש ווארט, למשל רצפה, פאדלעגע. יא. און אזוי ווייטער, גרונט, אן א שיעור ווערטער וואס מען האט זיך זייער געמוטשעט וואס איז די ריכטיגע טייטש. so איך פלעג אייביג גיין מיט די מהלך. א זאך וואס איז נישט דא אין די ווערטערביך א נארמאלע טייטש, אדער אין די ווערטערביך איז דא צו א אלטע סארט ווארט, אדער א ווארט וואס עס הערט זיך רוסיש, עס איז שווער נאכצוזאגן, האב איך געזוכט אייביג וויאזוי מען זאגט עס היינט אין דייטש אדער אין Dutch, דאס מיינט פלעמיש. וואס פלעמיש איז בעצם Dutch, בעצם א דייטשע שפראך, נאר. so איך וויל דיר נאר כדי צו צוענדיגן די נושא מיט די שפראך, ס'איז דא למשל, דו ווייסט אין די, כ'ווייס נישט אין די פרייע וועלט אדער אין אפילו אין די אמאליגע צייט, זייער עלטערע אפילו פרימע טעקסטן, קען מען זען אז די פינטעלעך וואס מען נוצט אין אידיש איז נישט, די סיסטעם איז אנדערש, ס'איז נישט אזוי ווי לשון קודש, יא ס'איז דא פילע פינטעלעך, אמאל איז דא צו זאגן א פיי מאכט מען א שטרעכל אויבן, און וואס איז היינט אנגענומען אין די חסידישע עולם, זיי מאכן אלע אלע נקודות פונקט אזוי ווי לשון קודש פאר קינדער, און פאר עלטערע איז נישטא בכלל קיין נקודות. דו ווייסט צו זאגן פון וואו איז דאס אריינגעפירט געווארן און וואס האסטו געטון? Evolution, עוואלוציע. זאכן האבן זיך געטוישט. דו מוזט פארשטיין אז נאכן קריג האבן גאליציאנער חתונה געהאט מיט אונגערישע, צו מיט פוילישע, צו מיט ארץ ישראל'דיגע, אשכנזישע, צו מיט ספרדישע, זאכן וואס האט נישט פאסירט פאר די קריג. so אטאמאטיש איז האט מען זיך געמוזט, איינער האט געמוזט ארבעטן מיטן צווייטן, so זאכן האבן זיך געטוישט. ס'האט זיך געטוישט די menu פון די עסן שבת אויכעט. ס'האט זיך געטוישט אן א שיעור זאכן, קליידונג, אויפפירונג, אין די שפראך, אין די וועג וויאזוי מען רעדט, די וועג וויאזוי מען spell ט, די וועג וויאזוי מען, די grammar, אלעס האט זיך געטוישט. די סיבה איז ווייל ס'איז געווארן א קיבוץ גליות. למשל, מיין זיידע איז א אונגערישער, האט חתונה געהאט מיט א אונגערישע, but איך האב קענסט ליינען אסאך ביכער פון Holocaust survivors וואס זיי ברענגען ארויס די אינטערעסאנטע זאך אז פון אנפאנג ווען די ערשטע פאר שידוכים נאכן קריג ווען א פוילישע האט חתונה געהאט מיט א אונגערישע צו א פוילישע מיט א עסטרייכערישע עס איז געווען א funny זאך. אטאמאטיש יעדער האט זיך געמוזט צושטעלן צום צווייטן און ממילא האט זיך זייער אסאך זאכן developed און געטוישט. די אידיש היינט איז בכלל נישט די זעלבע ווי אמאל, זיכער נישט די חסידישע אידיש, און דו קענסט עס זען אפילו אין ארץ ישראל איז דא געוויסע זאכן וואס מען זאגט וואס מען זאגט נישט דא, און למשל מיין צייטונג האט זיך נישט גוט פארקויפט אין ארץ ישראל ווייל די ארץ ישראלי קינדער האבן זיך געמוטשעט צו ליינען וואס איך שרייב. וועגן זיי ליינען נישט אסאך אידיש, איך בין מסכים, דאס איז איין זאך, די צווייטע זייערע אידיש איז זייער אנדערש. א אינטערעסאנטע זאך, דו רעדסט פון אידיש, אויב מעג איך דיר דערציילן. ס'איז שוין געווארן אזוי, וויבאלד איך בין איינמאל געפארן קיין פראג און קראקע, און פון דארט האב איך אנגעהויבן צו פארן אליינס, אויפגעהערט צו נעמען א staff, אנגעהויבן אליינס ארומצופארן אין די וועלט, מאכן ביכער פאר מיין אויסגאבע. איינע פון די פלעצער וואס איך בין געוואויר געווארן, אז ס'דא א דערפל אין דויטשלאנד וואס הייסט שופשלאך, און זיי דארט רעדן א שפראך וואס זיי רופן לחדש, מסתמא געוויסע צוהערער האבן עס געהערט פון דעם, דאס איז, I'm sorry, דאס איז געמישט אידיש, דויטש און לשון קודש. מורא'דיג אינטערעסאנט, איך האב געמאכט פון דעם, אויף YouTube האב איך א שטיקל אינטערוויו, ביי מיין channel האב איך א אינטערוויו מיט דעם בירגערמייסטער מיט די שופט, און אפילו אויפן פלאץ האט מיר געווען זייער שווער צו פארשטיין געוויסע ווערטער, ווייל ער געהאט זייער א שווערע דויטש, א טיפע דויטש, און די אקצענט זיינע געווען אזוי שווער צו פארשטיין אז כ'האב געמוזט שפעטער איבערהערן אפאר מאל אויפצוכאפן וואס ער זאגט. Wow. און אגב, האסט דערמאנט דיין channel, דיין קאנאל, קענט איר עס זען דא אונטן אין די באשרייבונג פון די ווידיאו קענט איר טרעפן א link צו זיין קאנאל, פארשרייבט זיך, subscribe און גייטס אים נאך דארט, ס'איז זייער אינטערעסאנט. דערצייל מיר אביסל, איך ווייס אז דו מאכסט אויך טורן פאר גרופעס אין פארשידענע ערטער אין אירופה, און דו געבסט זיי אביסל א אידישע טעם, א אידישע עקס, מיט פיל מיט מעשות פון עלטערע צייטן, פון היינטיגע צייטן, jokes, פונקט אזוי ווי דו קענסט עס מאכן. איז דערצייל מיר אביסל וועגן דעם. כ'וועל דערציילן בקיצור נמרץ. ווען איך האב געהאט געפירט קינדליין, האב איך געוואלט האבן ארגינעלע זאכן, so אזוי ווי איך האב געזאגט, מיין ערשטע נסיעה איז געווען קיין פראג און קיין קראקע, איך האב מיטגענומען א גרויסע וויסנשאפטליכער וואס הייסט שמעון שלמה זילבער, וואוינט דא אויכעט אין סטעטן איילענד, א גאון אין היסטאריע, און אויכעט ר' יוסף נחמיה קוואדראט פון לאנדאן, וואס איז אויך א באקאנטע פיגור אין היסטאריע, און א חסידישע פאטאגראפיסט. נאך די ערשטע נסיעה האב איך באשלאסן צוויי זאכן, קודם כל איך גיי שוין נישט קיינמאל מיט צוויי היסטאריקערס, ווייל יעדע היסטאריקער זאגט אנדערש פונעם צווייטן, דער זאגט רויט זאגט דער גרין, דער גרין זאגט רויט, so א גאנצע וועג האט מען זיך מתווכח געווען און א קונד, נישט דאס זענען זענען מורא'דיג קלוג און יעדער געהאט א חשבון, but עס האט זיך געטוהן א גאנצע צייט וויכוחים. צווייטע זאך איז, עס האט געקאסט אסאך געלט, so איך האב באשלאסן איך מאך א נייע זאך, די נעקסטע נסיעה וואס איך בין געפארן איז געווען קיין איטאליע, געפארן אליינס, און איך האב אויפגעזוכט, איך בין געזיצן און שטודירט אויף אינטערנעט, אויף YouTube, אלע מיני פלעצער וואו ס'איז אינטערעסאנט צו גיין, וואס פאר א פלעצער, ווייל די עולם, די חסידישע עולם בעיקר פארט קיין אונגערן צו רב שייעלע קערעסטירער, און קיין. so איך בין געזיצן שעות, וואכן, פאר איך האב באשטעלט tickets, אויסצופלאנירן די גאנצע נסיעה, און איך האב גענומען א ארטיגע מדריך תיירים ישראלי, כאטש איך בין שוין געקומען גרייט נאכן טון אזוי סאך פארש ארבעט פארדעם, אבער איך האב אלץ ליב געהאט, איך האב אלץ ליב צו הערן פון אנדערע דעות, כ'בין א מענטש וואס איך הער אויס זייער שטארק אנדערע, so איך האב גענומען א מדריך תיירים ישראלי מקומי, ווייל איך האב געוואוסט אז די מקומיים, די ארטיגע וועלן אייביג וויסן עפעס מער פון וואס איך קען נישט. און די צווייטע זאך, איך בין א פחדן, און איך האב געוואוסט אז פאר א חסידישע אויסגאבע קען איך נישט זיך פאטאגראפירן מיט די פאות אויף באהאלטן און מיט א סוועטער, איך מוז גיין אנגעטון ווי א חסידישע איד. און איך האב מורא געהאט. האב איך מחליט געווען אז א יעדע יעדע ישראלי איז אדורכגעגאנגען צבא, so ס'איז אזא כאילו שומר ראש. און איך האב גענומען א ארטיגע photographer. so איך האב אנגעהויבן מיט איטאליע. און זייט דעמאלטס בין איך שוין געווען, און איך בין געווארן, זייט איך האב אנגעהויבן צו פארן בין איך געווארן אינגאנצן פארקויפט אויף די idea פון פארן, פון explore ן די וועלט. so איך האב געהערט פון דא און איך האב געהערט פון דארט, און איך האב דאס צוזאמגעשטעלט. so איך פאר היינט ארום, איך בין שוין געווען זייט דעמאלטס אין כמעט גאנץ אירופה. איך בין שוין געווען אין איטאליע כמה פעמים, אין גריכלאנד, אין אין שפאניע, אין פארטוגאל, אין מאלטא בין איך יעצט געווען. יו נעים איט, אין האלאנד, דייטשלאנד, ווי דו ווילסט נישט. טאקע נישט די געווענליכע מדינות פאר פרומע אירע. יא. און נישט נאר דאס, איך האב אפילו געהאט איין מאל וואס איך בין געוועזן אין בערלין אויף שבת, און די חבד רב דארט, רבי יודל טייכטאל, האט מיך געבעטן איך זאל אריבער קומען פרייטאג צו נאכט דאווענען, און פון די האטעל ביז בית חבד איז 45 מינוט צו גיין אין בערלין. און אויפן וועג אהיים שבת ביינאכט, מ'האט געענדיגט די סעודה זייער שפעט, און איך האב מיך גע'ישוב'ט צו זאל איך גיין מיט די קאפטן און מיט מיין שטריימל אדער נישט. בערלין! כ'האב מחליט געווען, I'm gonna try it out. העכנס כ'כאפ א זעץ פון איינעם וועל איך עס אויסטון, כ'וועל עס אריינלייגן אין מיין זעקל, אין מיין רוקזאק און פארטיג. כ'וועל אויפלייגן מיין פאות, כ'וועל אנטון א קעפ און א גוטן טאג. באט למעשה קיינער האט מיר גארנישט געטון, קיינער האט נישט געזאגט קיין שלעכט ווארט. 45 מינוט מענטשן האבן מיך געגריסט, ס'איז געווען ישראלים וואס האבן מיך געגריסט, סתם דייטשע מענטשן, מ'האט זיך זייער שיין אויפגעפירט צו מיר. so איך דריי מיך ארום די וועלט, און איך האב געזען אז זייער אסאך מדריכי תיירים וואס זיי קומען פון די פרייע וועלט ווייסן נישט געוויסע זאכן וואס אונז ווייסן מיר, און צו פארשטיין נאך בעסער, א מדריך תיירים וואס איז א איד און א מדריך תיירים וואס איז א גוי, אפילו ביידע פירן דיך ארום אין די אידישע קווארטל פון סיי וועלכע שטאט, דער אידישער, אפילו א פרייע איד, עט וויסן מער אידישקייט ווי דער גוי. ס'איז א מציאות, ווייל ער קומט פון דארט. ער דערקענט אידישע זאכן אסאך בעסער, און ער פארשטייט דערצו אסאך ווייל ער קומט פון דארט. so אין הכי נמי, אקאדעמיש איז דא זאכן וואס זיי ווייסן בעסער פון מיר, אסאך בעסער פון מיר, but ס'איז דא געוויסע זאכן פון די inside טשולנט וואס איך ווייס וואס זיי ווייסן נישט. ממילא וואס איך טו אסאך איז מאכן tours פאר צוויי סארטן גרופעס. איך מאך tours פאר חסידישע אידן וואס זענען נישט באקוועם צו גיין מיט א פרייע מענטש אדער מיט א גוי, צו ווייל זיי קענען נישט די שפראך, צו זיי ווילן נישט אז די קינדער זאלן הערן געוויסע זאכן וואס איז נארמאל צו רעדן, למשל קלויסטערס אדער יא. so ממילא ווייסן זיי ביי מיר איז עס צענזורירט נאר וואס זיי ווילן טאקע. די צווייטע זאך איז, איך בין זיי עס מסביר אויף זייער שפראך, מיט זייערע מושגים, זיי זאלן עס פארשטיין. און אזוי מאך איך tours פאר חסידישע אידן, נאכדעם מאך איך tours פאר גרופעס וואס זענען פרייע, וואס זענען שוין געווען אין די אלע פלעצער, but they wanna hear it, they wanna see it פון א פערספעקטיוו פון א פרומע איד, פון א פרומע חוקר. עס איז אלעמאל דא די רבי'שע מעשה, די רבי וואס האט געוואוינט אין די דארף, און אלעמאל איז דא עפעס א. יא. כ'האב אנגעהויבן צו געבן חוגי בית, סדנאות, sessions, פאר פרייע מענטשן וואס ווילן קענען אביסל בעסער די קולטור פון די אידישע אמאליגע שטעט. ס'איז דא זייער אסאך מענטשן וואס רעדן אידיש ביי די פרייע וועלט וואס ווילן קענען די inside. יעצט אונז זעמיר געבליבן מיט די טראדיציע. אונז פירן נאך א לעבן אזוי ווי אין די שטעטל כמעט. צו ס'איז מיט די עסן, צו מיט די אויפפירונג, צו מיט די ווערטלעך, צו מיט די ציפעראציעס, צו מיט די פאליטיק. ס'איז דא אזויפיל אויסדרוקן, למשל שריי חי וקיים, למשל האק, דריי א ספאדיק. וואס מיינט דרייען א ספאדיק? דרייען א ספאדיק מיינט איינער דרייט דיך א קאפ. און פארוואס א ספאדיק? ווייל אלע פוילישע אידן פלעגן טראגן א ספאדיק, און די ספאדיק איז רינדעכיג, so מ'פלעגט זאגן דרייט א ספאדיק. און איך בין זייער א גוטע קעכער אויך. so וואס כ'מאך אסאך מאל איז סדנאות, כ'האב עס שוין געטון אין געוויסע פרייע פלעצער, און כ'האב עס געמאכט אין nursing homes אדער אין סתם פלעצער, ווי איך מאך א cooking show, לאמיר זאגן איך לערן זיי אויס ווי מ'מאכט טשולנט, איך לערן זיי אויס ווי מ'מאכט קניידלעך, ווי מ'מאכט עכטע געפילטע פיש, נישט די געפילטע פיש וואס דו קויפסט אין די קאנזערוו וואס האט נישט קיין טעם און קיין ריח, נאר די ריכטיגע שמאלציגע געפילטע פיש וואס די הענט וועט שמעקן פינף שעה נאכדעם, די ריכטיגע! וויאזוי מאכט מען דאס? וויאזוי מאכט מען א גוטן לאקשן קוגל ס'זאל גיין א רויעך? און בשעת וואס איך מאך די cooking show בין איך מסביר און איך ערקלער די היסטאריע אונטער דעם, מיט די jokes אונטער דעם, און that's it. so איך טו די דריי זאכן, סיי איך פיר, סיי איך קום אראפ אסאך מאל זינגען, איך בין נישט אברהם לעווי וואס זינגט דווקא אידישע ניגונים ווי ס'איז מער חזנות. יא, דערצייל מיר וועגן די זינגען, מ'האט נאכנישט גערעדט וועגן די זינגען. דאס יא, וואס טוסטו קענסט זען מיט אויף מיין זינגען? YouTube channel און אויף מיין Instagram page דא און דארט ווי איך לייג ארויף שטיקלעך ווי איך זינג. כ'בין געווען אין קארדאווא אין שפאניע די לעצטע זומער, און איך בין געגאנגען באזוכן די שול, ס'דא א גרויסע שול דארט, נישט אין קארדאווא, I'm sorry, אין טאלעדא, טאלעדא איז די גרויסע שול, קארדאווא איז אויך דא א שול, but אין טאלעדא איז דא די נאך גרעסערע שול, זעען אויס ביידע זייער ענדליך אבער אין טאלעדא איז עס נאך גרעסער, כ'בין אריינגעקומען, ס'איז געווען פול מיט טוריסטן דארט, איך קום אריין אין א שול און איך הער גלייך אז מ'קען דא דאווענען, ס'האט א קול, ס'האט א ווידערקול, ס'איז א גוטע אקוסטיק, איך גיי צו אין front פון די ארון קודש און איך הייב אן שמע ישראל, ווערט די נוסח פון יום טוב, השם אלקינו השם אחד השם אחד השם מלך השם מלך. שם, קיצור איך ענדיג, בשעת מעשה איז געווארן שטיל, איך ענדיג די גאנצע עולם האט זיך גענומען פאטשן, זיי זענען געווען זיכער אז איך ארבעט פאר די מוזעאום און איך בין א actor וואס קומט אראפ מאכן די רושם, יעדע שול, יעדע אלטע שול וואס איך באזוך, איך קען מיך נישט איינהאלטן, טאמער, ווייל זיי פלעגן אמאל בויען די שולן זייער גוט פאר די חזנים, ס'איז נישט געווען קיין mic system, די אקוסטיק האט געדארפט זיין מורא'דיג גוט, so איך האב ליב זיך צו לאזן זינגען. איך בין מער א בעל תפילה און א חזן, און ס'איז דא מענטשן וואס האבן ליב צו הערן א גוטע חזנות שטיקעלע, אדער זיי האבן ליב צו הערן, למשל זיי מאכן א שמחה און זיי ווילן הערן א דאווענען עפעס אינטערעסאנט, different, א אלטע ניגון, איך בין נישט אזוי ווייט א מומחה אין אידישע ניגונים ווי אין לשון קודש'דיגע, נוסח, שטיקעלעך, קאמפאזאציעס. און למשל איך האב א שכן דא א אוקריינער איד, ער האט געמאכט א ברית ביי זיך אינדערהיים, א רייכע איד, איך בין נישט קיין מוהל, אבער האט מיר גערופן איך זאל קומען זאגן די פסוקים און אלע פסוקים וואס מען זאגט ביי די ברית זאל איך זינגען מיט א שיינע נוסח, דאס איז א קל מלא רחמים, און אזוי ווייטער, דאס איז איין זאך וואס איך טו, די צווייטע זאך אזוי ווי איך האב געזאגט tour guiding פאר וואס מען האט פריער געשמועסט, און די דריטע זאך איז חוגי בית, צו ס'איז סדנאות אין בישול, צו ס'איז סתם, כ'האב געהאט למשל וואס מ'האט מיר גערופן אמאל אין א פרייע שולע, יעדער האט ארויפגעשיקט זיינע שאלות וואס ער האט אויף אידישקייט, און איך האב געענטפערט די טרוקענע פאקטן, און ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט, און אלעס פארשטייט זיך אראפגעלייגט יומאריסטיש מיט א שמייכעלע, אזוי ווי איך הער פון דיר. זייער אינטערעסאנט, איז אויב איינער וויל דיך האבן פאר די זאכן, קען איך דיר קען ער דיר קאנטאקטירן דא אונטן, איך וועל אריינשטעלן דיין אינפארמאציע, און ער קען דיר דא קאנטאקטירן פאר דעם. וואס ווארט אונז אין די צוקונפט, אין די עתיד? דו טראכסט צו עפענען נאך א מאגאזין? כ'האב אסאך רעיונות, און אויב איך מעג זאגן, איך וויל נישט אלעס ארויסגעבן ווייל ס'איז נאך זאכן וואס איך פלאניר, but איין זאך, איך בין א מענטש וואס גייט פאראויס, וואס לעבט מיט די מציאות, די וועלט האט זיך געטוישט, אויב איך קום עפעס פאר קינדער קומט עס מער לכאורה אין די דיגיטאלע וועלט, ווי אזוי וואס ווען ווי, פארשידענע ideas פארשידענע זאכן, ס'זאל זיין אזוי זיין אזוי, דאס איז מיין goal. אינטערעסאנט. ס'פעלט טאקע אויס. יא. ס'איז שאלה צו ס'איז מעגליך, קאמפיוטערס איז אסור ביי די פרומע אידן, ס'איז נישט אזוי פשוט, איך האב פארשידענע רעיונות וואס מוז מען זען. אינטערעסאנט טאקע היינט זיי האבן אנגעהויבן ס'איז אריבער אז מ'קען קויפן א USB יא א USB stick וואס מ'קען קויפן מיט די ניגונים, און עס איז געווען א דיסק דאן איז געווארן א USB, און עס איז דא היינט די פלאטפארמעס אויף ווי מ'קען download ן פון קול הדף, קול היומי, אין ארץ ישראל איז דא כ'ווייס קול מבשר, ס'איז דא פארשידענע פלאטפארמעס דיגיטאלישע וואס קול הלשון מ'קען זיך אנפילן מ'קען אראפנעמען, כשר'ע וועגן יא וואס מ'דארף נישט האבן קיין smartphone מ'דארף נישט האבן קיין אינטערנעט מ'דארף נישט האבן. פאר פופצן יאר צוריק וואלט א בחור, חסידישער בחור נישט געהאלטן קיין USB אין זיין האנט און טאמער יא וואלט ער געפלויגן פון ישיבה. היינט איז עס okay ווילאנג ס'איז סענסערד. זאכן רוקן זיך, זאכן רוקן זיך פאראויס. יא, און א MP3 איז כשר, א MP4 איז נישט כשר אין ישיבות, און יא. איך געדענק נאך ווען א א קעמערע איז געווען א פסול'ע זאך, א מצלמה איז געווען א פסול'ע זאך. היינט? איך געדענק ווען א cellphone, א חסידישע אינגערמאן האט נישט געהאט קיין cellphone, א בחור קען פליען פון ישיבה פאר דעם, היינט וועלכע בחור האט נישט קיין cellphone? כ'רעד נישט, זיי האבן טאקע flip phones, זיי האבן טאקע נישט קיין smartphones, אבער זאכן רוקן זיך זייער פאראויס. נאך מער, די צדקות ביי די פרומע וועלט איז ניינציג פראצענט online, GoFundMe, charity, וכו' וכו' וכו', יא, די עולם advance ט זיך, די עולם רוקט זיך, ווערט מער און מער פארגעשריטן, פארשטייט זיך לויט זייערע סטאנדארטן, לויט די סטאנדארטן פון די פון די פרומע וועלט, יעדע קהילה מיט זיינע מיט זיינע טראדיציעס, וואס איך טוה רעספעקטירן יעדעם איינעם. אויך די כשר'ע smartphones זענען שוין, יא. די טראכסט צו מאכן פאר דערוואקסענע, פאר adults? אדער די ביסט נאר מיט קינדער? מען גיט מיט adults אויכעט. כ'וועל דיר דערציילן אן אינטערעסאנטע זאך, איך האב ארויסגעגעבן קינדליין, האב איך עס פארקויפט אין אלע פלעצער וואו ס'וואוינען חסידישע אידן, דא אין אמעריקע, און נאכדעם אין אנטווערפן, אין לאנדאן, אין מאנטשעסטער, אין ציריך, און אזוי ווייטער. כ'האב עס אבער נישט פארקויפט אין מיאמי, ווייל אין מיאמי איז דא טאקע חסידישע, איז דא טאקע פרומע אידן אבער נישט קיין אידיש רעדנדיגע. but וואס איז יא דא אין מיאמי איז דא אלטע אידן וואס קומען דארט פאר vacation. so האט מיך א אלטע איד אנגערופן איין טאג און ער פרעגט מיר פארוואס איך פארקויף נישט קינדליין אין מיאמי, זאג איך אים וואס הייסט ס'איז פאר קינדער, פרעגט ער מיר, העט בין איך נישט א קינד פון מיין טאטן זאג? די כלל איז א זאך וואס איז אינטערעסאנט פאר קינדער איז אינטערעסאנט פאר adults אויך. און איך האב אנגעהויבן צו גיין מיט דעם מהלך אוודאי איך די הונדערט איז געווען מער פאר ערוואקסענע, אויך געהאט קינדערישע אפטיילונגען but ס'האט געהאט אפטיילונגען פאר ערוואקסענע, און איך האב פארקויפט מער טאקע פאר די סיבה. ווייל ערוואקסענע האבן אויך זיך געטראפן דאס פלאץ דארט. איך האב ביי מיר אין שטוב, איך האב קינדליין און איך האב הונדערט און אפילו אז מיין קינד איז נאר צוויי יאר און ער ליינט נאכנישט, איך האב ביידע, יא. מיינסט עס ערנסט? כ'מיין עס ערנסט, און אויב איך וואלט געהאט צייט וואלט איך עס געגאנגען ברענגען. תודה, שוקראן, merci beaucoup, פישענעפסיפען, דאנק יו וועל. זייער אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנט. יא יא, יא. עס איז אלעמאל, מען קען אלעמאל הנאה האבן פון א גוטע קאמיקס, יא, מען דארף נישט זיין קיין גרויסע, ביי די פרייע וועלט בכלל, ס'איז דא מענטשן וואס זענען פארקויפט אויף קאמיקס, משוגע אויף קאמיקס, און זיי זענען דערוואקסענע, יא, זיי מאכן זייער גאנצע לעבן פון דעם. יא. Wow. Wow. ס'איז געווען זייער זייער געשמאק צו רעדן מיט דיר. יא, מיט דיר אויך. Same here. מ'קען רעדן א יאר מיט א מיטוואך ווי מ'זאגט, און אפשר טאקע אין די אין די עתיד קען מען רעדן ווייטער אויף כל מיני זאכן. און איך וועל צוענדיגן מיט א א ווינטש, ס'איז דא א ווינטש ביי די חסידישע וועלט, גאט זאל דיר בענטשן דו זאלסט אייביג האבן א דאלער מער אין טאש פון וואס דו דארפסט. איך זאג אז מסתמא די ברכה האט א גאליציאנער אדער א פוילישע איד געמאכט, איך בין אן אונגערישע, איך בין א ברייטע, איך זאג זאלסט האבן אייביג פינף מיליאן דאלער מער אין באנק ווי דו דארפסט, נישט קיין דאלער. אלי was a pleasure talking to you, שכוח, און געווען א מחיה. אויף ווידערזעהן.